Baengh orn ndorm oc, mbuo jiez gorn yie, ndau wuov, mv hiuv duqv gorngv zuqc faaux naaiv gorngv waac, mv baac maaih mienh daaih nor, ndau wuov, dangh daaih mangc jienv slide box, ndau wuov waac maiv hnyouv siang lorqc, daaih hnangv loz nor liuz. Just go ahead and start this slide. Naaiv daaih hnangv ndau wuov mbuo gorngv jiex daaih nor oc, ndau wuov dauh dauh mbuo daaih naaiv naaic ih zanc mbuo guenx mbuo hiuv duqv oix zuqc buang mbuo nyei nzuih la'haaix leih gorngv waac ndau wuov mv duqv yiem mienh camv nitv fatv oc. Liuz nor leih go deix, liuz nzaaux buoz la'haaix, mbuo daaih yietc zungv hnangv nor ih zanc zoux gorngv guenx deix aqv. Yaac daaih gorngv taux gorngv mbuo zoux leiz-baaix naaiv, mbuo daaih maaih online nyei. Liuz nor doix zuqc ndau wuov maaih deix haaix dauh haaix daaih mv taux deix wuov, se gorngv ninh mbuo mv hiuv nor, ndau wuov mbuox ninh mbuo, ninh mbuo lorz mv buatc nor, ndau wuov daaih naaic yie mbuo, naaic Jeff. Yaac daaih jiex daaih wuov mbuo yietc zungv hietc norm ziangh hoc longc muonz zanc dauh dauh tov mbuo yiem biauv fai yiem haaix zeiz oc, ndau wuov jangx jienv daux gaux weic naaiv wuon-baengc yiem naaiv mbuo deic-bung naaiv. Liuz Sunday School yaac dongh hnangv ih zanc norm ziangh hoc naaiv nor mbuo daaih gaengh maaih. Aengx caux ndau wuov, se gorngv mbuo mv gaengh hiuv nor, mbuo ih zanc fongc horc naaiv mbuo ndau wuov mv fungx bienh nor oc, yiem wuov maaih mborqv yiem wuov nqa'haav nqaang nyei. Liuz nor mbuo jangx jienv daaih taux naaiv ndau wuov an ndaangc yaac duqv, nqa'haav an yaac duqv. Mbuo naaic hnangv oc, mbuo yietc zungv jienv zingh daux gaux. O yie mbuo lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Yie mbuo maaih, mv gunv gorngv baamh gen maaih haaix nyungc nyauv yie mbuo, mv baac yie mbuo haih duqv qangx daaih gapv zunv doic yiem naaiv jiu-baang, caux jienv yie mbuo yietc zungv jiu-baang doic yietc zungv fongc horc yie mbuo nyei ziangh maengc bun Ziouv, mbuoqc zaangc Ziouv. Yie mbuo laengz zingh gorngv yie mbuo yiem bungx nqoi nyei deic-bung, yie mbuo haih duqv hnangv nor gapv jienv ceng meih, taaih meih, yie mbuo yaac mv zuqc gamh nziex maaih haaix nyungc daaih nyauv yie mbuo wuon-baengc nyei jauv. Yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv haih hingh duqv jiex nzengc, Ziouv yaac haih nqaeqv nqoi nzengc. Liuz yie mbuo ndorm muonz jiex daaih yie mbuo maaih haaix nyungc nyauv yiem yie mbuo jauv, maaih haaix nyungc aqc, tov Ziouv tengx yie mbuo hingh duqv jiex, liuz bun yie mbuo haih daaih gapv jienv doic gengh ziepc zuoqv hnyouv nyei fu-sux Ziouv, ceng Ziouv. Ih zanc yie mbuo koi leiz-baaix, yie mbuo laengz zingh dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Baengh orn ndorm nyei oc, nduov wuov, buatc อากาศ yaauc nyei nduov wuov. Mv baac caux zanc mv gaengh buatc mbuo nyei jiu-baang mienh nzuonx camv oc, maaih deix ninh mbuo corc se gamh nziex camv nyei. Mv baac nduov wuov, orn dauh dauh hnyouv hnangv mbuo biauv maaih deix mangc jienv naaiv oc. Buatc mv dungx nangc gamh nziex ndongc haaix, yie hiuv duqv gorngv gamh nziex nyei mbuo faix fim, mv baac mbuo buang jienv mbuo za'baengx nor mbuo ok nyei lorqc. Nduov wuov, mbuo hnamv taux hnangv ninh mbuo mingh ndau protest naaic gengh mbengx jienv mbengx jienv zungv buatc ninh mbuo hnangv nor oc. Mbuo naaiv yiem saa nyei ndongc naaiv naaic mbuo Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei nduov wuov, nyungc baengc naaiv se mv zeiz gorngv nduov wuov mangc duqv buatc mangc mv buatc. Yie hnamv daaih naaic Tin-Hungh goux ninh nyei naamh nyouz mienh naaic mv gunv hnangv nor ninh yaac goux duqv ninh dangv jienv nyei oc. Nduov wuov, mbuo zuqc maaih nyungc sienx fim weic zuqc mv zeiz gorngv nor hnangv nongc mbuo ganh baamh gen nyei za'eix nor. Mv gunv meih souv ndongc haaix go hnangv haaix nor baac, gorngv ninh haih buangh ninh buangh aqv. Mv baac hnangv gorngv Tin-Hungh, mbuo bangc Tin-Hungh qaqv naaic, Tin-Hungh naaic ninh dangv nzengc weic zuqc Tin-Hungh yiem jienv norm ziangh hoc mbuo nyei ga'hlen nyei oc. Liuz orn hnyouv mbuo liuz gorngv hnangv yiem biauv deix gamh nziex haic, mbuo oix zuqc lamh norm za'mbiec nyei oc, weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo bangc Tin-Hungh qaqv. Liuz mbuo juangc jienv daaih zoux leiz-baaix yiem biauv yiem haaix dauh se zeiz mbuo daaih faix fim nyei, zuqc faix fim nyei oc. Liuz hnamv daaih naaiv dauh dauh yaac daaih buatc zoux gong yiem biauv lengh nyei mingh haaix ndau, yie mbuo nor yie mbuo mingh yangh jauv nyei, yangh jauv mingh duqv nyei naaic mbuo zuqc hnangv gorngv nor mbuo zuqc sorngx qaqv deix tengx mbuo nyei buonv-sin hnangv gorngv baengc taux nor mbuo nyei buonv-sin gauh henv daaih haih borngz duqv hingh oc. Liuz nor maaih ziex dauh ninh mbuo yiem gorx-biauv haih nzauh camv haih benx baengc fai oc. Liuz nor se yietc nyungc mbuo mangc mv buatc nyei jauv mbuo bangc Tin-Hungh daaih hnangv gorngv Tin-Hungh dorh mbuo. Mv baac mv gunv yiem haaix yiem naaiv se zeiz tov mbuo ih hnoi baengh orn nyei mv dungx gamh nziex weic zuqc Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem oc. Liuz yietc zungv jiez sin daaih baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh gengh longx hnyouv haih duqv buatc mbuo mienh muoz dauh dauh yietc zungv camv nyei. Hnangv gorngv kaaix yietc norm leiz-baaix haiz hnangv gaax lauh gorx, hnangv douc kaaix lauh gorx daaih hnangv gaax guangc namx naaic mbuo haih bungx, haih mbuo haih leih go Tin-Hungh nyei, mv baac gamh nziex nyei gorngv mbuo maiv henv. Naaiv hnangv nor mbuo aengx cuotv jienv lauh jienv mingh naaic, mbuo nyei, mbuo bungx namx naaic dih hnoi naaic maaih ziex dauh ninh za'naaic guenx mingh za'naaic aengx lueic deix oix daaih nor, hnangv nor naaic nziex dih hnoi gauh aqc orqc. Liuz nor mbuo oix zuqc hnangv gorngv mbuo naaic mbuo nyei aapv eix, mbuo oix zuqc mbuo ganh borngz mbuo ganh nyei buonv-sin, mbuo oix zuqc aapv mbuo da'nqaang. Da'nqaang naaic tengx duqv haic weic zuqc mbuo maaih jiu tong, mbuo baamh mienh naaiv mbuo oix zuqc maaih jiu tong, mbuo maiv maaih jiu tong mbuo maiv maaih norm qaqv orqc. Liuz nor mbuo zuqc njaaux mbuo ganh, mbuo zuqc mborqv mbuo ganh, gorngv mbuo oix zuqc da'nqaang mingh leiz-baaix dorngh caux jienv doic fu-sux Tin-Hungh. Yie haiz oix zuqc fu-sux nyei lorqc, mv baac mbuo oix zuqc aengx hnangv gorngv naaic benx mbuo nyei routine, hnoi-hnoi norm leiz-baaix zoux. Mbuo yiem guenx biauv lueic nyei, yie haih fu zaangc Tin-Hungh zeiz nyei lorqc, mv baac mbuo zoux naaic za'gengh zoux jienv mingh, yie mangc daaih gunv leih jienv, gunv leih jienv go jienv mingh hnangv orqc. Nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh dongh mbuo daaih deix naaiv mbuo dungx gamh nziex, mbuo Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem, souv jienv naaiv yiem mbuo ga'hlen, dangv jienv mbuo nyei baengc naaic. Mv gunv hnangv haaix nor baac mbuo hiuv gorngv nyei Tin-Hungh gauh henv jiex baengc orqc. Laengz zingh mbuo baaux nzung ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. Dongh Ziouv nyei Singx Lingh buangh yie nyei maengc, yie baaux nzung ceng Ziouv Yesu. Dongh Ziouv nyei Singx Lingh buangh yie nyei maengc, yie baaux nzung ceng Ziouv Yesu. Yie baaux nzung ceng, yie baaux nzung ceng, yie baaux nzung ceng Ziouv Yesu. Yie baaux nzung ceng, yie baaux nzung ceng, yie baaux nzung ceng Ziouv Yesu. Dongh Ziouv nyei Singx Lingh buangh yie nyei maengc, yie baaux nzung ceng Ziouv Yesu. Dongh Ziouv nyei Singx Lingh buangh yie nyei maengc, yie baaux nzung ceng Ziouv Yesu. Yie baaux nzung ceng, yie baaux nzung ceng, yie baaux nzung ceng Ziouv Yesu. Yie baaux nzung ceng, yie baaux nzung ceng, yie Norm coc mbuo zueiz njiec duqv liuz ndau wuov fongc horc guanh orqc cuotv oc. Liuz nor mbuo jangx taux Ziouv Tin-Hungh orqc gengh hnamv haic mbuo. Mv gunv benx baengc benx ziex nyungc nyauv yiem naaiv lungh ndiev baamh gen mv baac ninh corc se ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo laengz zingh duqv yiem naaiv Meigaa deic-bung. Maaih ziex dauh mv duqv mingh zoux gong mv baac hungh jaa uix orqc, hnangv yiem diec norm deic-bung naaic hnangv Janx-Kaeqv Zong-Guoqv mienh muoz yie mbuo duqv caux ninh jiu tong gorngv waac, ninh gorngv ninh mbuo naaic mv haih duqv nyaanh, daaih gorngv bun zoux gong mv duqv orqc. Mbuo za'gengh laengz zingh Tin-Hungh hnangv gorngv mangc gaax ninh mv guangc ninh naamh nyouz, ninh mv maaih gong hungh jaa bun mbuo orqc. Laaix mbuo jangx taux naaic Tin-Hungh mv guangc mbuo, mbuo ninh nyei buonc mbuo zuqc winh nzuonx bun ninh orqc, weic zuqc ninh za'gengh longx haic bun mbuo. Liuz mbuo ziepc zuoqv nyei fu-sux ninh yiem mbuo nyei maengc, da'yietv yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei maengc cing-nzengc bun ninh. Da'nyeic mbuo ninh bun haaix nyungc mbuo wuov ceix fuqv bun mbuo naaic mv zeiz mbuo ganh bietv duqv hnangv mbuo zaah Ging-Sou longx naaic mv zeiz mbuo bietv daaih, naaic Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh en bun mbuo daaih. Mbuo gengh ziepc zuoqv fungx nzuonx, ninh aengx gauh jaa tipv jienv mingh, ninh mv bun mbuo ngorc orqc. Laengz zingh liuz norm coc mbuo wuov fongc horc guanh cuotv oc, mbuo daux gaux laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh orqc. O yie mbuo nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh aac, meih za'gengh longx haic. Yie mbuo za'gengh laengz zingh meih dorh yie mbuo daaih yiem naaiv longx haic nyei deic-bung. Ziouv Tin-Hungh aac, mv gunv mv maaih gong zoux mv baac meih aengx bun hungh jaa, bun meih nyei naamh nyouz mv ngorc duqv nyanc nyei. Ziouv Tin-Hungh aac, bun yie mbuo norm qangx, norm ziangh hoc bun yie mbuo hoqc hiuv yaac duqv njaaux gorngv yiem yie mbuo ziangh maengc yiem naaiv lungh ndiev yiem baamh gen nyungc-nyungc se meih bun daaih. Ziouv aac, bun yie mbuo ziepc zuoqv nyei fu-sux yie mbuo maengc, mv baac yie mbuo oix zuqc fu-sux dongh meih ceix fuqv bun yie mbuo nyei, winh nzuonx bun meih nyei buonc. Mv zeiz gorngv naaic yie mbuo buonc, winh ziepc zuoqv nyei bun meih oc. Yaac tov Ziouv korv-lienh Ziouv nyei naamh nyouz ceix fuqv bun ninh mbuo, dongh ninh mbuo maaih buonc qaqv liuz haih lamz jienv haih zoux duqv taux dongh horpc zuqc zoux nyei buonc. Mingh zoux mv gaengh taux, tov Ziouv bun fuqv ninh mbuo, ceix fuqv bun ninh mbuo henv jienv henv jienv faaux. Yie mbuo laengz zingh meih camv jiex, yie mbuo dor-ziec, yie mbuo koi yie mbuo hnyouv, koi dongh yie mbuo horpc zuqc bun Ziouv nyei, za'gengh buangv hnyouv buangv eix nyei bun. Yie mbuo laengz zingh daux gaux dengv Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Baaux nqa'haav laai diuh oc, diuh nzung naaiv za'gengh yie haiz orn duqv nyei hnyouv. Liuz hnangv njaih jaang nqaatv qaqv lorz wuom hopv oc. Mbuo za'gengh horpc zuqc nitv fatv Yesu hnangv nor oc. Baengh ndorm aengx duqv maaih longx haic nyei qangx buangh mbuo jiu-baang doic. A'jang diuh nzung nqa'haav da'faam wuov douc, ndau wuov maaih eix leiz longx gau bun yie hnamv taux, caux jienv mbuo juangc jienv baaux mv diuh nzung camv nzunc aqv. Dongh haaix nzunc wuov mbuo haih ei jienv nzung mbuo baaux liuz haih zoux duqv nzengc ni? Dongh nqa'haav wuov da'faam wuov, wuov liuz nzaangc gorngv taux, Yie hnamv Ziouv. Yie hnamv Ziouv gauh camv hnamv, jiem nyaanh kungx Ziouv ganh hnangv, bun yie buangh hnyouv. Zeiz hnangv nor nyei fai? Yie naaic gaax yie ganh, gengh hnangv naaic fai? Yie hnamv Ziouv gauh camv jiex jiem nyaanh, kungx Ziouv ganh hnangv zoux bun yie buangh hnyouv. Yie souv jienv wuov caux mbuo baaux diuh nzung, diuh nzung gox taux yie nyei hnyouv. Gengh hnangv nor fai? Maaih ziex nzunc mbuo dorh nzung nyei mienh, maaih ziex nzunc mbuo fiev nzung nyei mienh, maaih ziex nzunc mbuo baaux nzung nyei mienh, maaih ziex nzunc mbuo ndau wuov nzamc nzung nyei mienh, baaux ziex diuh nzung longx gau, eix leiz longx gau. Mbuo hnangv nor mbuox Tin-Hungh, mv baac mbuo gengh duqv hnangv nor ziangh mbuo nyei maengc nyei fai? Diuh nzung gox yie nyei hnyouv, hiuv duqv gorngv diuh nzung ndau wuov baqv taux mbuo ganh dauh mienh nyei hnyouv nyei fai? Ih ndorm nyei zunh doz waac oix mbuox mienh muoz gorngv ndau wuov ninh nyei houx-dauh hniev deix nyei, houx-dauh hniev deix nyei, zoux bun laanh baav mienh nziex ndau wuov haiz mv kuh yiem hnyouv. Nor yie oix jiex ndaangc mbungh ziangx mbuo nyungc. Yie oix ndau wuov nyei forewarn mbuo gorngv norm houx-dauh nziex haih dorh mbuo mingh ndau wuov jangx taux, haih dorh mbuo mingh hnamv taux dongh mbuo buangh jiex daaih nyei maengc. Ndau wuov gorngv longc phone yiem naaiv oc. Ndau wuov nyei, haih dorh mbuo jangx taux, haih dorh mbuo hnamv taux dongh wuov mbuo duqv buangh jiex daaih, duqv zoux jiex daaih nyei jauv-louc. Houx-dauh gorngv ndau wuov hnamv nzuonx nyei maengc. Mv baac zien-zien ninh nyei houx-dauh yie oix gorngv nor, ziangh maiv hnamv nzuonx nyei maengc. Hnamv nzuonx se janx waac gorngv regret. Ninh nyei houx-dauh se live regret free life. Se gorngv faan benx janx waac nyei hnangv nor. Hnamv nzuonx nyei jauv yie dorh mbuo ndau wuov corng mangc deix. Hnamv nzuonx nyei jauv ndau wuov nyei mv zeiz dauh dauh oix buatc, dauh dauh oix buangh. Mv baac yie sienx gorngv yiem naaiv nyei mienh dongh wuov hiuv duqv haah lorqc, haih hiuv duqv longx ciouv, haih dingc hnyouv, haih maaih banh zeic zoux, haih gorngv duqv mbui, haih ndau wuov nyei ba'zaux haih mingh, m'nqorngv-famv haih corngh, maaih ziex nyungc zungv zoux bun mbuo buangh zuqc hnamv nzuonx nyei qangx. Buangh zuqc hnamv nzuonx nyei qangx. Tengx yie ndau wuov mbenc deix waac-zaah daaih tengx mbuo hnamv taux, corngh taux mv joux waac ndaangc oc. Ndau wuov caux jienv yie corngh taux mv deix waac. Ndau wuov ninh nyei waac-zaah fai waac-corngh da'yietv joux, meih nyei m'nqorngv-famv duqv sienx, duqv cai, duqv laaic, fai buih haaix nyungc liuz zoux bun meih hnamv nzuonx nyei fai? Mbuo zaah gaax mbuo ganh oc. Zaah gaax mbuo ganh, naaic gaax mbuo ganh, mbuo nyei m'nqorngv-famv duqv sienx liuz haaix nyungc, duqv cai liuz haaix nyungc, laaic dorngc haaix nyungc, buih dorngc haaix nyungc, setv mueiz daaih zoux bun mbuo hnamv nzuonx. Feix duqv yie mv dungx mingh sienx naaic, feix duqv yie mv dungx mingh cai deix dorngx camv haic, fai mv dungx mingh laaic laanh mienh. Laaic dorngc guaix dorngc setv mueiz daaih zoux bun mbuo ganh hnamv nzuonx, mbuo duqv zoux dorngc liuz aqv. Deix mingh da'nyeic joux waac-corngh naaiv se kungx corngh taux mbuo ganh hnangv oc. Ndau wuov mbuo mv gaengh bieqc ndau wuov mangc ndo. Meih nyei m'zing duqv mangc fai cienh haaix dauh fai haaix nyungc liuz setv mueiz daaih hnamv nzuonx nyei fai? Mbuo duqv mingh cienh haaix dauh nyei fai? Fai haaix nyungc wuov mbuo duqv mangc liuz, mangc liuz hnamv nzuonx feix duqv yie mv dungx mangc, feix duqv yie mv dungx buatc. Mingh mangc, mingh cienh, mingh samx liuz aeqv, setv mueiz daaih zoux bun mbuo hnamv nzuonx aqv. Mv dungx sung buoz oc, mbuo zomc nzoih corngh jienv mingh hnangv. Ndau wuov sung buoz naaic, yie oix zuqc sung ndaangc meih mbuo nyungc, weic zuqc naaiv benx mbuo baamh mienh mau nyei dorngx. Meih nyei m'normh duqv muangx haaix nyungc waac liuz bun meih hnamv nzuonx nyei fai? Mbuo duqv dorh mbuo nyei m'normh benx la'fapv-tongv mingh zaeng haaix nyungc waac, zaeng haaix nyungc ndau wuov nyei waac-huv fai mv benx nyei jauv, la'hlopv nyei waac, liuz fai dongh mv zien nyei waac, dongh wuov doqc haic, cunv haic, ndo wuov nyei mv benx muangx nyei waac dapv jienv mbuo nyei m'normh liuz aeqv, hitv deix hmuangx bueix jienv, qaqv dorh deix waac daaih buih, dorh deix waac daaih nzamc. Liuz zoux bun mbuo hnamv nzuonx. Da'naaiv benx yietc ndui la'bieiv daaih gangx jienv mbuo nyei ndo wuov sin. Mv gunv mbuo nyei coux ndongc haaix kuh bueix yaac mv haih bueix njormh. Duqv jiex nyei fai? Meih nyei mba'zorng duqv hnomv haaix nyungc nziaaux zoux bun meih hnamv nzuonx nyei fai? Mienh gorngv haaix nyungc wuov nziaaux wuov mbuo hiuv duqv dorh mbuo mba'zorng mingh hnomv, yietv sorqv bieqc mingh, yuv nqingx gau oc, zoux bun mba'zorng nqingx gau, m'zing cuotv wuom-mueic nzengc fai gengh nziaaux naaic ba'laqc seix gau, hnomv liuz zoux bun mbuo mungh mungh longh longh nyei. Ndau wuov zoux bun mbuo, naaiv feix duqv hnangv nor yie mv dungx seix. Seix liuz naaiv gengh hoic yie ndongc naaiv kouv, hnamv nzuonx, hnamv nzuonx. Meih nyei mbietc duqv gorngv cuotv haaix nyungc waac liuz zoux bun meih hnamv nzuonx nyei fai? Gorngv se gorngv mbuo nyei mbietc naaiv ninh mv zoux gong, se gorngv mbuo nyei mbietc naaiv ndau wuov gapv jienv oc, mbuo zorqv ga'naaiv daaih gapv jienv mbuo nyei mbietc ninh mv haih qiu mv haih louc liuz nor, mbuo gorngv waac mv mbui aqv. Hnangv ga'naaiv hngongx wuov, kungx haiz qiex hnangv, mv maaih waac-norm zorpc qiex aqv. Aengx borqv jienv mingh, meih nyei nzuih duqv nyanc, duqv hopv fai buov haaix nyungc liuz zoux bun meih hnamv nzuonx nyei fai? Mbuo nyei nzuih nyanc nyei ga'naaiv, maaih deix mienh zuqc daic laaix nzuih. Maaih deix mienh nyanc baeqc wangc, nyanc liuz maaih gaeng gan jienv naaic daaih zoux bun ziangh biauv mienh daic. Maaih mienh nyanc jouh laengc daic. Maaih mienh ndau wuov nyei nyanc hopv nyei jauv, hopv nyei ziex nyungc, hopv njiec mingh buov mbuo nyei buonv-sin lauh lauz nyei, zoux bun hlan ngaengc, zoux bun ndau wuov piom waaic, zoux bun ndau wuov cuotv ziex nyungc baengc. Liuz aeqv, setv mueiz daaih hnamv nzuonx. Maaih dauh janx nor, yie buatc cuotv ndau wuov TV m'sieqv dorn, ninh buov ih mbiaatc, buov lauh gau, nqa'haav ninh za'naaic benx ndau wuov มะเร็ง, benx cancer. Daaih ndau wuov nyei ndie-sai oix zuqc ndau wuov zuei kuotv norm dorngx naaiv jangx-hoh ding njiec daaih, ndau wuov jangx morqv naaiv liuz aeqv, bungx yaang njiec taux ndiev ninh nyei piom mingh tengx ninh tauv qiex. Liuz ninh gorngv waac oix zuqc maaih norm jaa-sic nor tengx ninh ndau wuov nyei zipv waac daaih ndau wuov bungx cuotv mbui. Ninh gorngv yietc nyungc ninh hnamv nzuonx se feix duqv wuov zanc ninh mv dungx buov ih mbiaatc. Ih zanc zaih maanz mi'aqv, ndau wuov jaang tong mi'aqv, gorngv waac yaac mv mbui aqv. Oix zuqc bangc ga'naaiv tengx mbuo ndau wuov gorngv mbuo nyei waac cuotv mbui hnangv. Mbuo ganh nyei qiex Tin-Hungh bun daaih mbui wuov mv mbui aqv. Ninh hnamv nzuonx. Maaih nyei fai? Maaih haaix nyungc mbuo nyanc liuz, hopv liuz, buov liuz, zoux bun mbuo setv mueiz daaih hnamv nzuonx nyei fai? Meih nyei buoz duqv zoux haaix nyungc fai zipv haaix nyungc? Buoz duqv zoux haaix nyungc, zipv haaix nyungc, mborqv fai mingh muoqv fai mingh hluo fai, buoz zoux nyei jauv maaih haaix nyungc zoux liuz, setv mueiz daaih bun mbuo haiz hnamv nzuonx aqv? Feix duqv yie mv dungx muoqv, feix duqv yie mv dungx hluo, feix duqv yie mv dungx zoux, feix duqv yie mv dungx nanv ba'juonh nzuei ninh, liuz mv cuotv sic, ih zanc cuotv sic daaih, hnamv nzuonx. Meih nyei zaux duqv dorh meih mingh haaix norm dorngx, yangh haaix diuh jauv, bieqc haaix norm gen, zoux bun meih hnamv nzuonx nyei fai? Dongh wuov mbuo mv horpc zuqc bieqc mienh nyei gen, mbuo yaac bieqc mi'aqv. Mbuo mv horpc zuqc mingh nyei dorngx, mbuo yaac mingh mi'aqv. Haaix diuh jauv wuov mbuo mv horpc zuqc ndau wuov gan naaic mingh, mbuo yaac gan jienv naaic mingh. Setv mueiz daaih zoux bun mbuo hnamv nzuonx. Feix duqv yie mv dungx yangh, feix duqv yie mv dungx mingh, feix duqv yie mingh ganh norm dorngx liuz mv maaih hnamv nzuonx. Maaih nyei fai? Meih nyei sin duqv zoux haaix nyungc liuz, setv mueiz daaih bun meih hnamv nzuonx nyei fai? Meih nyei sin, mbuo nyei sin naaiv, maaih ziex dauh haih maaih ndau wuov hnamv nzuonx yiem naaiv. Maaih deix mbuo dorh mbuo nyei sin mingh bun ganh dauh bueix, liuz setv mueiz daaih hnamv nzuonx. Maaih deix mbuo dorh mbuo nyei sin mingh bueix ganh dauh, nyiex zuqc baengc daaih, setv mueiz hnamv nzuonx. Butv-zoih mienh, maaih diqv dorh butv-zoih mienh, laaix zinh laaix nyaanh, dorh ganh nyei sin mbienc daaih nyanc hopv nyei jauv, bueix doic nyei jauv, zoux bun mbuo hnamv nzuonx. Yie hiuv duqv gorngv mbuo hiuv duqv mbuo mienh ganh zungv maaih ziex dauh butv-zoih mienh laaix zinh nyaanh mbienc nyei jauv dorh ninh hungh heic nyei bueix sieqv, bueix mienh nyei auv, bueix janx muangx setv mueiz daaih, nyiex zuqc etc baengc daic. Hnamv nzuonx aqv, etc baengc buangv sin mi'aqv, bueix jienv ndie-sai biauv zuov ziangh hoc daic aqv. Hnamv nzuonx feix duqv yie zanv yie nyei sin, kungx bun yie nyei sin caux yie nyei auv, bun yie nyei sin caux yie nyei nqox hnangv, mv mingh taan bun ganh dauh. Hnamv nzuonx, hnamv nzuonx. Nqa'haav laai joux waac-corngh, yie dorh mbuo mangc yiem nqorngv-famv taux ndiev zaux-ndoqv. Waac-corngh nqa'haav laai joux waac, meih nyei hnyouv duqv hnamv haaix dauh, duqv nzorng haaix dauh, duqv laaic haaix dauh, duqv zoux doqc haaix dauh, setv mueiz daaih hnamv nzuonx, hnamv nzuonx. Maaih deix mbuo hnamv gau wuov dauh mienh setv mueiz daaih mv duqv longc, hnamv nzuonx jiex nzunc. Maaih deix mbuo duqv dorh daaih longc jienv setv mueiz daaih hnamv nzuonx, yaac feix duqv yie mv dungx longc ninh, yie longc haaix dauh haaix dauh wuov, zungv corc gauh longx, zungv corc gauh yaauc. Longc jienv ninh za'naaic duqv yietc ndui nzeiv daaih, wuov zoux yie nqorngv-famv, zoux yie nqorngv sietv gau. Mv dungx longc ninh corc mv duqv mv ndui nzeiv. Longc jienv ninh duqv yietc ndui nzeiv daaih nyauv jienv yie. Hnangv yie jiex ndaangc duqv mbuox mbuo nor, mv norm houx-dauh aqc nyei oc. Mv norm houx-dauh ninh aqc nyei, zoux bun mbuo mv kuh yiem hnyouv camv nyei, zoux bun mbuo mv kuh yiem hnyouv ziex norm dorngx, weic zuqc ninh nuqv taux mbuo mau nyei dorngx, nuqv taux mbuo kouv jiex daaih nyei dorngx. Maaih deix dongh zinh ndaangc mbuo dingc zoux nyei jauv ih zanc zungv gox jienv mbuo. Ih zanc mbuo zueiz jienv naaiv maaih deix zungv gox jienv mbuo. Maaih deix zungv gox jienv mbuo weic mbuo dongh yie dorh mbuo saauv jiex yiem gu'nguaaic nqorngv njiec taux ndiev zaux-ndoqv mbuo zoux nyei jauv wuov, ih zanc zungv haiz gox jienv mbuo, zoux bun mbuo haiz mv kuh yiem hnyouv. Jiex ndaangc yie mbuox ziangx mbuo nyei aqv. Liuz mv nzunc mbuo mangc aengx gauh camv deix mingh. Mv baac Ging-Sou maaih waac, maaih ndie, maaih za'eix zorc mbuo mouz laanh mienh mun hnyouv, ndortv hnyouv, hnamv nzuonx nyei jauv. Se gorngv meih mbuo mingh buangh counselor, maaih deix ninh mbuo tengx mbuo wetv, wetv mv deix jauv cuotv, wetv, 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 wetv mv deix jauv cuotv daaih ndui-ndui nyei. Liuz aeqv, longx nyei counselor dorh mbuo da'nqaang mingh zorc yietc kang yietc kang ndortv hnyouv nyei jauv, zorc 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 jienv mingh, setv mueiz daaih maaih deix zuqc longc hnyangx baav nyei zorc, longx zorc ziangx liuz aeqv, mbuo nyei buonv-sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh manc-manc henv jienv henv jienv faaux aqv. Mv baac se gorngv ndo wuov nyei mv za'gengh liouc nyei ndo wuov counselor tengx mbuo wetv wetv cuotv daaih zoux bun mbuo kouv gau, nyiex jienv ziangh ndui nyei nzuonx mingh aqv, aengx gauh kouv jiex loz wuov, mv tengx mbuo zorc haaix nyungc. Baamh mienh nyei za'eix, baamh mienh nyei zorc naaic kungx zorc beih zaangc hnangv. Yie mbuox mbuo, nyungc baav haih zorc duqv taux deix hnyouv. Mv baac mv maaih haaix dauh baamh mienh nyei za'eix, ndie-sai fai counselor nyei za'eix, orn hnyouv sai, haih dorh mbuo mingh zorc duqv taux mbuo nyei lingh wuonh. Se gorngv mbuo nyei sin bungx nqoi, mbuo nyei hnyouv bungx nqoi, mv baac mbuo nyei lingh wuonh mv duqv bungx nqoi nor, mbuo yietc liuz mv duqv bungx nqoi. Hnangv naaic, mbuo maaih sic mbuo mv dungx kungx mingh lorz dongh wuov ninh mbuo heuc secular counseling, secular ndo wuov counselor, dongh wuov maiv hiuv Ging-Sou, maiv dorh Ging-Sou daaih longc, maaih za'eix longx gau ziex nyungc nyei za'eix tengx mbuo, mv baac mv dorh Ging-Sou daaih longc wuov, zorc ganh nyungc duqv nyei, mv baac setv mueiz daaih lingh wuonh zorc mv duqv. Liuz hnangv naaic wuov dauh mienh daaih mbai mi'aqv. Mv gunv zorc duqv ndongc haaix longx, mv baac ninh daaih mbai yiem ninh lingh wuonh wuov bung mi'aqv. Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo, hnangv naaic ih zanc haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz, weic zuqc hnamv nzuonx nyei jauv fai ndo wuov nyei guilt, weic zuqc hnamv nzuonx nyei jauv dorh mbuo ndo wuov regret, dorh mbuo mingh bieqc taux ndo wuov guilt. Guilt se haiz ganh dorngc, kungx dingc jienv ganh nyei zuiz, dingc jienv ganh nyei zuiz. Hnamv nzuonx nyei jauv dorh mbuo mingh dingc ganh nyei zuiz. Dingc jienv zuiz nyei ziangh hoc mbuo ziouc ndo wuov nyei hnyouv huaang, ndo wuov nyei hnyouv waaic, nzauh heix gamh nziex mv zeiz baamh mienh dingc mbuo nyei zuiz hnangv, setv mueiz daaih zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Hnangv naaic i nyungc nzauh heix ndau wuov cingx daaih zoux bun mbuo gauh kouv. Mv baac Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo, hnangv naaic ih zanc haaix dauh caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz fai hnamv nzuonx dongh yangh wuov naaic. Ging-Sou mv gorngv naaic benx yie ganh nyei waac, yie jaa a'naaic. Weic zuqc Singx Lingh nyei leiz, dongh bun mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh wuov nyungc leiz, bun yie leih ndutv zuiz nyei leiz caux zuqc daic nyei leiz. Leih ndutv zuiz nyei leiz caux zuqc daic nyei leiz. Zuiz nyei leiz dingc yie norm baamh mienh nyei sin. Zuqc daic nyei leiz dingc yie nyei lingh wuonh. Hnangv naaic, ndau wuov nyei Baulo cingx daaih tengx mbuo bieqc hnyouv taux gorngv mbuo sienx liuz Yesu, mbuo haih biaux duqv ndutv ndau wuov seix zaangc nyei leiz aengx caux lingh wuonh nyei leiz. Da'faam yiemc, weic zuqc baamh mienh hnangv haaix nor, mv deix naaiv zuqc nzengc mbuo yietc zungv mi'aqv. Weic zuqc baamh mienh mau haic. Mienh muoz-doic, yie hiuv duqv mbuo i ganh nyei benx yietc dauh mau haic nyei mienh. Duqv i hnoi jiex daaih, yie mingh baqv sim ndau wuov ninh mbuo nqaeqv nzingx nyei ndie, tetanus shot. Sim faix gau mv fungc aqv. Baqv liuz zoux bun yie mba'dauh mbai i hnoi ndau wuov gengh kouv gau. Yie gorngv mbuox gorngv fuqv, ndau wuov nyei meih naaic baqv liuz ba'laqc longx deix deix. Yie baqv liuz ndau wuov mbai ndongc naaiv camv, sim faix mv faix diqv dien hnangv zungv lomh nyei mbu'ndoqv, zoux haaix nyungc zoux bun yie ziangh sin nor mbai nzengc. Bun cing gorngv mau, yie mbuox mbuo gorngv yie gengh benx yietc dauh ga'naaiv mau, yie gengh mau haic. Gorngv cuotv guoqv mingh njaaux Ging-Sou mingh zunh doz, maaih mienh ninh mbuo bieqc dorngc hnyouv. Ndau wuov อาจารย์ Jong mingh koi cai-doix nyei wuic, ngingv mbuo hingv njiec jangx duqv mingh koi cai-doix nyei wuic, liuz nqa'haav aengx mingh koi m'sieqv dorn nyei wuic yiem Ba'lai Luangx. Liuz อาจารย์ Jong ndau wuov dorh yie mbuo i hmuangv caux ngingv mbuo mingh nyanc hnaangx liuz ninh naaic joux waac yie. Ninh gorngv se mbuox yie, meih daaih zunh doz yiem naaiv norm m'sieqv dorn nyei wuic, ndau wuov yie mbuo mienh camv buatc meih benx yietc dauh superstar yiem Aa^me^li^gaa deic-bung daaih. Yie nyaiv gau mbuox ninh, yie mbuox ninh gorngv yie maiv zeiz. Ndau wuov yie maiv zeiz haaix nyungc superstar, yie super mau. Yie mau gau yietc dauh, yie, Tin-Hungh mv tengx qaqv, Tin-Hungh mv tengx za'eix, yie naaic yietc nyungc yie mv haih zoux. Mienh mv bieqc hnyouv mbuo, mienh haih laaic dorngc mbuo nyei. Mv baac baamh mienh se mau haic, za'gengh zeiz nyei, mv norm dorngx zuqc gau. Da'faam yiemc, weic zuqc baamh mienh se mau haic, dongh leiz-latc maiv haih zoux nyei, Tin-Hungh zoux ziangx aqv. Dongh leiz-latc maiv haih zoux, baamh mienh maiv haih zoux, mbuo lungh ndiev mienh maiv haaix dauh haih zoux, Tin-Hungh zoux ziangx aqv. Tin-Hungh dingc baamh mienh nyei zuiz ziouc paaiv ninh nyei, paaiv ninh ganh nyei Dorn daaih benx dauh baamh mienh, maaih sin hnangv zuiz-mienh nyei sin nor, weic zoux ziec nyei ga'naaiv fiqv zuiz. Tin-Hungh hnangv naaiv nor zoux weic bun mbuo, dongh maaih Singx Lingh dorh nyei, maiv zeiz ei baamh mienh nyei hnyouv zoux wuov deix, haih ei nzengc leiz-latc dingc horpc zuqc zoux nyei. Mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo zengc njiec nyei diemv-diemv qiex, yie mbuo haih gorngv duqv waac mbui, yie mbuo haih tauv nyei qiex, yie mbuo tauv weic meih, weic zuqc meih bun daaih. Yie mbuo maaih qiex gorngv duqv waac mbui nyei ziangh hoc, yie mbuo oix ceng meih, yie mbuo oix taaih meih, weic zuqc yie mbuo horpc zuqc taaih meih, meih yaac puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih. Ziouv ganh zeix yie mbuo mouz laanh mienh daaih yaac bun maengc bun qangx yie mbuo cuotv seix yiem baamh gen. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, maaih ziex nzunc yie mbuo zoux waaic haic. Maaih ziex nzunc yie mbuo za'gengh bun aapv eix gunv yie mbuo zoux dorngc. Maaih ziex nzunc yie mbuo bun hmuangx nyei qaqv, bun Saadaan dorh yie mbuo zoux yaac zoux dorngc. Yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo nyei ga'qiex, yie mbuo laaic nyei, yie mbuo mauv nyei, yie mbuo cai nyei, yie mbuo hanc nyei, ziex nyungc zoux bun yie mbuo maaih hnamv nzuonx camv haic, zoux bun yie mbuo dorngc ziex kang ziex nzunc. Mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh, meih bieqc hnyouv yie mbuo, meih ganh zeix yie mbuo daaih, meih hiuv duqv yie mbuo za'gengh benx mau haic nyei mienh. Weic hnangv nor yie mbuo maiv haih njoux yie mbuo ganh. Ziouv Tin-Hungh cingx daaih bun Zaangc Diex ganh nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu, yietc baamh gen fiqv yie mbuo nyei zuiz, daaih daic div dingc yie mbuo nyei zuiz, dongh yie mbuo horpc zuqc daaih yie mbuo horpc zuqc dingc nyei ziangh hoc, yie mbuo horpc zuqc zipv nyei ziangh hoc, Ziouv Tin-Hungh bun Ziouv Yesu tengx yie mbuo ndaam-dorng nzengc. Hnangv naaic yie mbuo duqv longx se weic Tin-Hungh ganh dunh yunh haic nyei za'eix. Ziouv aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh longc yie benx meih nyei bou, douc Ziouv nyei waac, douc Ziouv nyei doz, douc Ziouv nyei zien leiz, bun taux jiu-baang doic, dongh haiz nyei mienh, yiem ih ndorm haiz nyei mienh, duqv muangx yiem YouTube nyei mienh, duqv muangx yiem ziex norm dorngx nyei mienh, haih duqv zipv Tin-Hungh nyei zien leiz, bieqc ninh mbuo nyei hnyouv, bieqc ninh mbuo nyei maengc, bungx nqoi ninh mbuo yiem hnamv nzuonx nyei jauv caux yiem dingc ganh dorngc nyei jauv oc. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, laengz zingh haic meih. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ging-Sou nyei waac duqv hnangv nor mbuox mbuo, gorngv taux hnamv nzuonx nyei jauv, mienh muoz-doic, mbuo mouz laanh mienh liemh jienv yie, dongh jangx mbuo mangc wuov deix ziepc lengh joux waac-zaah, zuqc mbuo dauh dauh, mv zeiz zuqc nzengc fai, mv baac norm baav dorngx, dorngx baav dorngx zungv zuqc mbuo mouz laanh mienh. Mv maaih haaix dauh piatv duqv cuotv, mv maaih hnamv nzuonx nyei jauv. Ei Ging-Sou mbuo mangc yiem Tin Deic Douh 6 zaang 6 yiemc, Ziouv Tin-Hungh ganh zungv hnamv nzuonx ninh zeix mbuo baamh mienh daic. Dongh buatc mbuo baamh mienh hnyouv ngaengc, Tin-Hungh donv mbuo ziex nzunc ziex nzunc, bun qangx mbuo ziex nzunc, laanh mbuo, njaaux mbuo, fingv mbuo ziex nzunc, mbuo mv muangx, kungx zoux zuiz dorngc ninh, dorngc ninh. Hnangv mbuo mangc Tin Deic Douh 6 zaang 6 yiemc, Tin-Hungh ganh zungv daauh norm dorngx, nduqc norm dorngx naaic hnangv lorqc, dongh Tin-Hungh hnamv nzuonx ninh duqv zeix mbuo baamh mienh daaih, hnyouv ngaengc haic, mv muangx ninh nyei waac. Hnangv naaic, mbuo baamh mienh dauh dauh zungv maaih hnamv nzuonx nyei jauv. Hnamv nzuonx nyei jauv naaic ninh maaih longx caux waaic. Se gorngv mbuo mv maaih hnamv nzuonx nyei jauv nor, mbuo yaac mv maaih dorngx goiv hnyouv, mv maaih dorngx zieqv mbuo ganh, mv maaih dorngx zorc. Longx nyei hnamv nzuonx aapv mbuo, fingv mbuo, nqamv mbuo nyie daaih, zorc mbuo, aengx guai faaux, aengx longx faaux, aengx zorqv banh zeic faaux, aengx ceix ganh faaux mingh wuov ndaangc. Naaiv benx longx nyei hnamv nzuonx. Waaic nyei hnamv nzuonx se zoux bun mbuo ndortv hnyouv liuz aqv, maiv zoux haaix nyungc aqv, haiz ganh dorngc mi'aqv, kungx dingc jienv ganh nyei zuiz mingh hnangv. Naaic aqv benx waaic nyei hnamv nzuonx. Hnamv nzuonx nyei jauv haih benx cuotv yiem bungx ndortv dongh wuov mbuo horpc zuqc zoux nyei buonc. Mbuo horpc zuqc zoux nyei buonc, mv baac mbuo mv zoux, bungx ndortv. Naaic zoux bun mbuo maaih hnamv nzuonx hnyouv. Maiv duqv zoux ei horpc zuqc zoux nyei. Mbuo hiuv duqv gorngv horpc zuqc zoux aqv, mv baac maiv zoux, setv mueiz daaih zoux bun mbuo hnamv nzuonx. Dongh haih zoux nyei mv baac maiv zoux, zuov ganh dauh, zuov mangc ganh, bun ganh dauh zoux, bun ganh dauh zoux. Mbuo zuov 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 gau, piatv qangx, piatv ziangh hoc. Naaiv zoux bun mbuo maaih hnamv nzuonx. Hnamv nzuonx nyei jauv haih benx hiuv duqv nyei mv baac maiv bungx laangc zoux. Mv bungx laangc. Hiuv duqv zuqc zoux nyei mv baac mv bungx laangc. Mv maaih daamv fai daamv mv bungx laangc. Maaih deix zuov lauh jiex jaax mingh, za'naaic piatv qangx mi'aqv. M'deix zoux bun mbuo hnamv nzuonx. Siang-siang naaiv mbuo zungv haiz fienx maaih mienh zuqc ndortv maengc weic zipv duqv baengc daaih liuz aeqv, mv gaanv jienv mingh lorz ndie-sai, zuov zuov zuov, zuov zuov gau, ndortv maengc mi'aqv. Maaih mienh zipv duqv ndo wuov nyei COVID baengc daaih gorngv, yie mv laengz ndaam norm mengh gorngv bun COVID zorqv yie nyei maengc. Yie lorz ziex nyungc za'eix tengx yie, tengx gau mv mingh, setv mueiz daaih ndortv maengc mi'aqv. Piatv qangx, piatv qangx. Ndo wuov maaih mienh naaic taux yie nyei ndo wuov muangx zanc nziex, ndo wuov laengz zingh mienh muoz, ninh maaih zingh ginx longx haic. Hnamv jienv gorngv nqa'haav hingv mbuo duqv haiz ninh nyei zingh ginx. Dongh ninh yiem ndie-sai biauv nyei ziangh hoc, ninh nyei baengc hniev nyei ziangh hoc, dongh wuov janx-nurse heuc mingh mbuox ninh nyei sieqv gorngv, ei meih nyei maa ninh maaih asthma nyei baengc, maaih piom nyei baengc, maaih nziaamv nyei baengc naaiv, ndo wuov nyei maiv haih gauh camv naaic, maiv haih zorc mv longx aqv. Mbuox ninh mbuo gunv mbenc jienv zipv ninh nyei maa nzuonx seix hnangv. Ninh sieqv nyiemv. Dongh norm qangx naaic ninh nyei maa nyei baengc za'gengh kouv haic. Ndaangc naaic yie duqv caux ninh gorngv waac orn ninh nyei hnyouv, mbuox ninh buih Ging-Sou, zanc Ging-Sou. Ndo wuov ninh cuotv ndie-sai biauv ih ziex hnoi naaiv goiv fuqv heuc mingh caux nyei nziex gorngv waac. Ninh gorngv ziex nzunc ninh gengh borngz maiv hingh aqv. Ninh gengh longc qaqv borngz gau nzengc aqv. Ninh nyei qiex zutc ninh gengh nzengc aqv. Za'naaic ndo wuov nyei maiv haih zoux haaix nyungc aqv. Dongh ninh nyei qiex zutc ndo wuov mv gunv janx zorqv ga'naaiv daaih topv nzoih tengx ninh ndo wuov tauv qiex nyei jangv, ninh mbuo jaa ninh nyei oxygen gunv zoux gunv camv, gunv zoux gunv camv gau yaac camv maiv hingh, tengx maiv hingh. Ninh nyei qiex zutc nyei ziangh hoc, ninh haiz maaih mienh nqamv ninh nyei zaux. Ninh nyei qiex zutc i nzunc, maaih mienh nqamv ninh nyei zaux i nzunc. Yietv nqamv ninh nyei zaux liemh zeih nyie daaih, nyie daaih liuz aeqv, mangc haaix ndau yaac mv buatc maaih mienh, mv baac liemh zeih fingv daaih. Ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh beu goux jienv ninh. Ziouv Yesu ganh mingh ndo wuov nqamv ninh fai bun fin-mienh mingh nqamv ninh nyei zaux. Meih maaih jiu-baang camv gau tengx meih daux gaux. Mbuo jiu-baang yaac tengx daux gaux, Merced jiu-baang yaac tengx daux gaux. Ndo wuov nyei cuotv Facebook zien maaih mienh camv gau tengx jienv daux gaux. Tin-Hungh njoux ndo wuov nyei muangx zanc nziex nyei maengc. Ninh horpc zuqc daic yiem COVID buoz-ndiev aqv. Mv baac Tin-Hungh nqamv ninh nangh i nzunc. Ih zanc ninh nzuonx biauv mi'aqv. Caux zei ndo wuov bangc jienv janx nyei oxygen nyei. Laengz zingh meih mbuo jiu-baang mienh muoz-doic dongh tengx daux gaux wuov deix. Hnangv naaic, m'ndorm cing-jaa nziex gorngv taux mbuo oix zuqc gapv doic zoux leiz-baaix. Mbuo baamh mienh laanh qiemx zuqc laanh, laanh bangc laanh naaiv zien haic. Mbuo jiu-baang dongh mv norm eix leiz, jiu-baang maaih nyei qaqv dongh naaiv. Yietc nyungc jiu-baang haih zoux se gapv hnyouv daux gaux weic doic, gapv hnyouv laanh cengx laanh, gapv hnyouv laanh tengx laanh, hnangv benx mbuo ganh nyei hmuangv. Naaiv yaac benx jiu-baang nyei yietc nyungc gong. Cuotv liuz mbuo njaaux Ging-Sou ceix mienh nyei sienx fim. Yietc nyungc zoux bun mbuo ndortv hnyouv se fai hnamv nzuonx se zoux ndaangc hnamv nqa'haav. Gauh camv naaic mbuo ei ga'qiex, ei mbuo nyei hnyouv oix, ei mbuo hanc nyei jauv, ei mbuo mauv nyei jauv gaanv jienv zoux ndaangc liuz hnamv nqa'haav. Zoux ndaangc liuz hnamv nqa'haav nor, nzengc zoux bun mbuo hnamv nzuonx nyei jauv gauh camv. Buo nyungc hnamv nzuonx nyei jauv-louc, buo nyungc. Maaih camv nyei, mv baac yie dorh mbuo cou-cou nyei mangc taux buo, ndo wuov buo nyungc fai buo caax, buo norm nquaah. Da'yietv, mbuo maaih hnamv nzuonx caux Tin-Hungh. Da'nyeic, mbuo maaih hnamv nzuonx caux ganh dauh. Da'faam, mbuo maaih hnamv nzuonx caux mbuo ganh. Se gorngv oix dorh mbuo mangc muonc, zaah muonc, corngh muonc nor, mv deix buo kang naaiv haih maeqv nqoi daaih yietc kang benx yietc norm houx-dauh zunh doz, benx yietc norm houx-dauh zunh nyei doz. Mv baac weic ziangh hoc mv maaih daaih nor, mbuo zorpc jienv cou-cou nor mangc aqv. Jiex yiem naaiv mingh, jiex mingh i norm leiz-baaix liuz, yie mv yiem biauv, yie mingh mangc wuov dorn-hlo mbuo guaav fun mbuo yiem California i norm leiz-baaix naaic njiec borqv jienv zunh doz. Liuz yie nzuonx daaih nyei ziangh hoc, yie oix jiez gorn yietc norm ndo wuov series, yietc norm ndo wuov siang theme, heuc Ziangh Maengc Nyei Gapv-Jaaix. Yie fiev buonv sou daaih duqv yietc hnyangx lengh deix aqv, Ziangh Maengc Nyei Gapv-Jaaix. Hnangv naaic, haih mingh duqv dorngx naaiv buonv sou, yie ganh oix zuqc longc i hlaax nyeic nyei dorngx zunh. Hnangv nor yie mbuox naaiv jiex, i norm leiz-baaix ninh borqv jienv zunh, yie nzuonx daaih liuz, yie zunh hietc norm mingh lorz 10 norm leiz-baaix cingx daaih dorng dongh wuov, yie fiev buonv sou gorngv taux ziangh maengc nyei gapv-jaaix. Baamh mienh mbuo maaih ziex nyungc jauv-louc benx cuotv yiem mbuo nyei maengc weic mbuo mv maaih gapv-jaaix. Hnangv nor mbuo oix mangc muonc taux camv-yiemc nyei gapv-jaaix. Mv norm houx-dauh naaiv gorngv taux hnamv nzuonx nyei naaiv, mbuo haih maeqv muonc caeqv muonc daaih mangc mbuo hnamv nzuonx caux Tin-Hungh, mbuo hnamv nzuonx caux ganh dauh, aengx hnamv nzuonx caux mbuo ganh. Ih ndorm ndo wuov cou-cou nor mangc hnangv oc, mbuo mv haih duqv mangc haaix muonc. Mbuo mangc ndaangc da'yietv kang se hnamv nzuonx caux Tin-Hungh. Hnamv nzuonx caux Tin-Hungh maaih eix leiz biux mingh taux gorngv, mbuo hiuv duqv Ging-Sou hatc nyei zien leiz, Ging-Sou hatc nyei dorngx dauh, Ging-Sou hatc mbuo, heuc mbuo mv dungx zoux, mv baac mbuo maiv muangx. Ging-Sou heuc mbuo zoux nyei, mbuo yaac maiv zoux. Ging-Sou heuc mbuo mv zoux, mbuo aengx jaa zoux. Naaiv zoux bun mbuo hnamv nzuonx caux Tin-Hungh. Maaih deix mbuo haiz Singx Lingh laanh mbuo, haiz Singx Lingh donv mbuo, haiz Singx Lingh dingc mbuo nyei hnyouv, mbuo mbenc ziangx hnyouv oix zoux nyungc, oix mingh wuov norm dorngx aqv, mv baac haiz maaih dorngx gengh haiz hniev gau hnyouv, baqv jienv hnyouv, haiz gengh maiv haih zoux, mv baac maiv muangx Singx, naaic haih benx Singx Lingh donv. Singx Lingh daaih donv mbuo, Singx Lingh daaih laanh mbuo, mv baac mbuo mv muangx, bun mbuo nyei aapv eix gunv mbuo, dorh mbuo ganh nyei baamh mienh nyei nqorngv-famv corng, janx waac gorngv reasoning skills, dorh mbuo nyei, mbuo corng nyei jauv, mbuo bieqc hnyouv nyei jauv daaih zatv Singx Lingh donv nyei waac, zatv Tin-Hungh ndo wuov laanh nyei waac njiec, zorqv mbuo ganh bieqc hnyouv nyei jauv, mbuo nyei banh zeic nyei jauv cui cuotv daaih liuz aeqv, mingh zoux. Setv mueiz daaih dorngc mi'aqv. Ndaangc meih oix mingh zoux, ndaangc meih oix mingh, ndaangc meih oix zoux wuov, Singx Lingh zungv hiuv, zungv donv meih yiem biauv mi'aqv. Mbuox meih nyei auv-jueiv donv meih, mbuox meih nyei fu'jueiv donv meih, mbuox laangz zaangc mienh donv meih, mv baac meih maiv muangx. Setv mueiz daaih dorngc mi'aqv, liuz hnamv nzuonx. Mbuo haih maaih hnamv nzuonx caux Tin-Hungh se maaih fin-saeng, maaih jiu-baang mienh gox, maaih ziex sic mienh, fai haaix dauh hnamv Tin-Hungh nyei mienh wuov, buatc mbuo zoux nyei sic naaic maiv horpc aqv, buatc mbuo ndo wuov nyei mingh nyei dorngx fai mbuo nyanc hopv nyei jauv fai mbuo zoux nyei naaic maiv horpc maiv zuqc aqv. Ninh mbuo hnamv mbuo benx muoz-doic, benx mbuo juangc jiu-baang doic, daaih mbuox mbuo, daaih donv mbuo, daaih aengv bun mbuo, hinc bun mbuo hiuv duqv gorngv naaiv maiv horpc oc. Gorx aac, youz aac, dorc aac, nziex aac, muoz aac, yie daaih mbuox meih. Mv baac mbuo aengx jaa qiex jiez wuov dauh lov daaih gorngv mbuo. Mbuo aengx jaa qiex jiez wuov deix mienh daaih aengv mbuo nyei zuiz fai aengv mbuo zoux dorngc nyei jauv wuov, aengx gauh mbuoqc mv duqv ninh, aengx qiex jiez ninh. Ih zanc maaih deix mienh hnangv nor, buatc mbuo jiu-baang mienh fai buatc ganh dauh ndo wuov mbuo sienx Tin-Hungh mienh yiem jienv zuiz, maiv horpc aqv. Oix hnangv haaix nor mingh mbuox ninh bun ninh duqv hiuv? Yie hnamv haiz ninh, haiz ninh zoux nyei naaic maiv zuqc aqv, dorngc mi'aqv. Oix mingh mbuox ninh maiv dungx zoux aqv, dingh njiec. Mv baac maiv hiuv duqv hnangv haaix nor mbuox, maiv hiuv duqv longc haaix nyungc za'eix mbuox ninh liuz zoux bun ninh maiv qiex jiez, zoux bun ninh maiv bieqc dorngc hnyouv, zoux bun ninh maiv aengx daaux nzuonx daaih ndo wuov nzorng yie. Weic zuqc zinh ndaangc wuov yie mbuox jiex ninh nyei ninh maiv zipv. Yie mbuox haaix zanc mbuox liuz ninh aqv, daaux nzuonx daaih bun ninh aengx nzorng yie, gauh qiex jiez yie, aengx gauh mbuoqc mv duqv yie, aengx leih yie gauh go. Ih zanc yie hnamv ninh nyei, hiuv duqv ninh yiem dorngc mi'aqv, maiv horpc maiv zuqc aqv, mv baac hnangv haaix nor haih mingh mbuox ninh? Yie sienx gorngv maaih ziex dauh yiem naaiv gu'nyuoz zueiz jienv naaiv maaih. Jiex mingh da'nyeic, hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, cou-cou nyei hnangv, weic zuqc ziangh hoc ndo wuov camv nyungc daaih nor mbuo mv haih gorngv duqv muonc. Da'nyeic kang se hnamv nzuonx caux ganh dauh. Hnamv nzuonx caux ganh dauh. Hnamv nzuonx caux ganh dauh nyei jauv maaih camv nyei oc. Maaih gauh camv se mbuo hmuangv doic, weic zuqc mbuo maaih hmuangv doic nyei, mbuo mouz laanh mienh zungv maaih hmuangv doic. Mv gunv ninh ganh nduqc laanh mienh ndoqv ndoqc nyei yiem, mv baac ninh maaih hmuangv doic nyei lorqc, ninh hmuangv doic mv caux ninh yiem. Mbuo hnamv nzuonx nyei jauv haih benx zoux cuotv yiem hmuangv doic gu'nyuoz, haih zoux cuotv yiem jiu-baang gu'nyuoz. Yiem jiu-baang mbuo mienh yietc zei camv, ndo wuov jiu-baang yietc zei hiaangx, hnangv ndo wuov Janx-Zei Guoqv gorngv nor, jiu-baang yietc zei ndong. Hnangv naaic nor maaih camv norm zaux nqo, mbuo haih nziangc zuqc doic, haih caaiv zuqc doic aqv. Maaih camv norm zaux ndoqv. Jiu-baang yietc zei ndong, mienh nyei zaux yietc zei camv, yietc zei maaih qangx haih caaiv zuqc ganh dauh nyei zaux aqv. Maiv haih simv aqv. Wuov laengz zingh haic sux dorh yie mingh mbatc mbiauz i nzunc. Ninh haiz gorngv yie ganh mingh yiem ndoqc hlen mingh mbatc, mingh mbatc gau, ndo wuov daauh nzunc yietc dauh yaac mv duqv bun ndo wuov nyei mba'hnoi pui yie. Yie mv gorngv nyutc pui oc, weic zuqc yie ganh nyei mbuox heuc jienv nyutc, yie ganh mv oix pui yie ganh. Zuqc mba'hnoi pui kouv gau, yie mbuo i hmuangv mingh, ziangh aanx nyei maiv duqv. Nqa'haav naaiv njiec dorh jauv mingh, mbatc gau duqv i dauh mbiauh dorn. Nor ninh korv-lienh yie, ninh dorh jienv ninh nyei nzangv caux jienv ninh nyei i dauh dorn mingh mbatc i nzunc, ninh mbuo buo dorn-diex mbatc daaih bun yie camv-camv nyei. Da'nyeic nzunc aengx caux jienv ndo wuov nyei youz, ndo wuov Waanc Hinv youz, yie mbuo mingh camv dauh nyei. Meih mbengx deix, yie mbengx deix meih, mv baac daaih ndo wuov yiem duqv jiex nyei. Mbatc daaih wuov nzunc naaiv ninh mbuo buo dorn-diex aengx mbatc bun, youz aengx mbatc bun. Yie daaih duqv ndo wuov nyei ziangh ndui nyei mbiauz hnengx jienv nzuonx. Laengz zingh meih mbuo korv-lienh yie cei mbiauz ngorc mbiauz nyei mienh, mv baac maiv banh zeic. Ndo wuov nyei, Yie mbuo maaih i biei biaa dauh yiem wuov, nzang mv baac haiz hlo. Meih simv deix yie, yie simv deix meih. Daaih ndau wuov yiem duqv jiex nyei. Jiu-baang mv gunv ndongc haaix hlo, ndongc haaix faix, maaih ziangh hoc mbuo caaiv zuqc ganh dauh nyei zaux-ndoqv, mbuo haih ndiqv zuqc ganh dauh nyei ndau wuov zaux-nqox. Maaih qangx mbuo haih simv duqv cuotv. Mv gunv mbuo ganh caux-bouc nziangc zuqc, caaiv zuqc, mbuo horpc zuqc bieqc hnyouv gorngv, naaiv benx yietc nyungc baamh mienh mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei eix haih buangh. Yietv buangh zuqc liuz, mbuo mv bun naaic laanh mbuo, dangv mbuo taux Tin-Hungh nyei gong. Mbuo aengx jaa cuotv za'eix, aengx maaih za'eix daaih zoux gauh longx jienv faaux. Yietc nyungc za'eix yaac zuotc yiem ndau wuov sux daqv. Ninh nyei nzangv naaic, ninh ndau wuov mbuox, dongh wuov oix zuqc yiem horpc. Se gorngv ndau wuov nyei yie mbuo yietc zungv mingh yiem yietc bung hnangv nor, dangh ninh nzangv mbienv aqv. Mv gunv mbiauz nyanc mv bung lorqc. Zoux zoux naaic mbiauz nyanc mv bung nzangv, zoux mbiauz nyanc mv bung nzangv hlen. Mv gunv mbiauz nyanc mv bung mv baac meih mv haih yietc zungv dongh zanc jiex mv bung mingh mbatc. Aav dangh nor nzangv ninh ndau wuov haih mbienv. Yie mbuo oix zuqc yiem horpc nyei, bun nqoi ndau wuov hniev-soux camv zoqc, mv bung yiem deix, mv bung yiem deix. Ninh daaih longx mi'aqv, yie mbuo mbatc duqv mbiauz camv nyei, nzangv yaac mv mbienv. Nyungc-nyungc mbuo oix zuqc hoqc, oix zuqc hoqc hiuv, oix zuqc balance, oix zuqc haih ndau wuov nyei, haih yiem duqv horpc bun ninh ndau wuov nyei doix-dangc nyei nyungc. Mbuo jiu-baang yaac fih hnangv nyei, mbuo zuqc hoqc yiem doix-dangc. Maaih qangx mbuo mv doix-dangc mv baac mv dungx weic mv doix-dangc nyei jauv zoux bun mbuo mun hnyouv fai ndortv hnyouv. Maaih deix mbuo haih ndau wuov benx a'nziaauc doic, ndau wuov nyei mbuo ndortv hnyouv nyei jauv haih benx caux a'nziaauc doic. Maaih deix ndortv hnyouv nyei jauv haih benx caux mbuo juangc gong zoux nyei doic fai mbuo nyei horqc saeng doic. Maaih deix ndortv hnyouv nyei jauv fai hnamv nzuonx nyei jauv haih zoux cuotv bun mbuo caux laangz zaangc mienh. Ndau wuov nyei feix duqv, ndau wuov yie mv dungx bieqc norm laangz caux mv deix mienh yiem. Norm laangz mienh naaiv ciouv gau, norm laangz mienh naaiv gengh mv maaih hnyouv hnamv mienh, haih maaih hnamv nzuonx yiem naaic. Ih zanc ndau wuov nyei maaih nyei, yiem ndau wuov Janx-Laauv deic, ndau wuov maaih Janx-A'kaa, ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih. Ninh mbuo, yie hnamv daaih deix mbuo oix ndau wuov box muonc taux naaiv wuov longc cing nyei fienx cuotv cuotv daaih mv gaengh lauh gorngv mbuo jiu-baang oix zuqc ndau wuov nyei maaih buonc korv-lienh taux mv deix Janx-A'kaa. Ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, ninh mbuo nyei douh zong, ninh mbuo nyei ndau wuov njaaux nyei leiz gorngv, cuotv liuz ninh mbuo ganh nyei buoqc zaangc nyei leiz mingh sienx ganh nyungc leiz nor, naaic benx ndau wuov maiv zien nyei buoqc zaangc, liuz maiv longc juangc laangz, maiv longc juangc ndau wuov nyei mienh muoz doic, ninh mbuo gengh zunc cuotv laangz. Zunc cuotv laangz mingh zanc maaih ndau wuov ziex buonc ndau wuov Janx ndau mbuo sienx Tin-Hungh daaih, laaix sienx Tin-Hungh daaih hnangv. Zanc naaic liemh zeih oix zuqc zunc cuotv laangz mingh yiem, mv maaih biauv maiv dorngx yiem, ninh mbuo nyei ndeic Janx zorqv nzengc, ninh mbuo nyei jaa-dorngx Janx zorqv nzengc, za'gengh bienh jienv hmuangv doic mingh bueix jauv-hlen hnangv. Ih zanc ninh mbuo aengx dorh mienh sienx Tin-Hungh camv jienv, camv jienv, camv jienv faaux, maaih mienh baeqv aqv. Liuz hnangv nor, deix mbuo jiu-baang mienh gox maaih qangx ndau wuov nyei oix caangh laangh daaih liuz aeqv, caux jienv dongh hnyouv gorn, ndau wuov mangc gaax hnangv haaix nor hinc deix mbuo nyei hnamv, tengx mv deix Janx-A'kaa ninh mbuo sienx Tin-Hungh camv jienv faaux. Maaih dauh m'sieqv dorn nor, ninh sienx ndau wuov nyei Tin-Hungh daaih, zuqc ndau wuov nyei mienh mingh luv ninh, mingh hngaqv ninh buoz ndau wuov nyei i jieqv buoz hngaqv waaic nzengc liemh zungv, mv haih nzaaux sin, mv haih zoux nyanc, mv haih zoux hopv. Maaih camv nyei weic ndau wuov nyei caux juangc laangz nyei mienh yiem, juangc laangz nyei mienh zoux doqc zoux hoic zoux kouv. Hnangv naaic maaih deix mbuo hnamv nzuonx caux hungh jaa caux jien-fouv. Ih zanc yiem Meiv Guoqv deic-bung maaih mienh hnamv nzuonx camv gau mv fungc aqv. Ndau wuov nyei President Trump zoux jienv ndau wuov President, maaih Janx hnamv nzuonx gau, ninh mbuo nzorng gau ninh lorz ziex nyungc za'eix oix zorqv ninh nyei maengc. Liuz mbuo buatc ih zanc ninh mbuo ndau wuov ndouh saaix jienv taux 11 hlaax ninh mbuo aengx ginv siang ndau wuov President Joe Biden caux ndau wuov nyei Donald Trump. Dongh duqv haaix bung yaac baac maaih mienh camv gau zungv hnamv nzuonx. Setv mueiz daaih duqv haaix dauh yaac baac maaih mienh camv gau, mv zeiz ziex cin ziex waanc mv baac ziex ziux nyei mienh zungv oix hnamv nzuonx. Mbenc jienv hnyouv hnamv nzuonx nyei jauv yietc liuz butv jienv butv jienv faaux yiem mv norm baamh gen. Hnamv nzuonx nyei dorngx, hnamv nzuonx nyei dorngx haih benx laengz liuz waac maiv ei jienv zoux. Maaih mienh laengz waac longx gau. Laengz se gorngv meih bun naaiv nyungc yie, meih tengx naaiv nyungc yie, meih gaanv deix nyaanh bun yie, yie oix jaauv nzuonx camv-camv nyei, yie oix zoux nyungc bun meih, yie oix zoux nyungc bun meih. Laengz waac, laengz waac, laengz liuz maiv ei jienv zoux. Setv mueiz daaih zoux bun mbuo hnamv nzuonx. Maaih deix hnamv nzuonx nyei jauv zoux bun ndouv zinh, ndouv zinh nyei mienh naaiv, mingh ndouv nyei ziangh hoc naaic mauv jienv mingh ndouv taux duqv. Aav dangh ndortv nyei ziangh hoc, hnamv nzuonx camv gauh mv fungc aqv. Hnamv nzuonx nyei mienh gauh camv jiex benx cuotv bun ndouv zinh mienh. Maaih deix qiemx zaeqv, jaauv zaeqv mv sung, hnamv nzuonx aqv. Maaih deix ndo wuov ei ga'qiex gorngv waac, ei ga'qiex zoux sic, ei ga'qiex dorh mbuo gorngv nyei waac zoux nyei sic setv mueiz daaih, zoux bun mbuo hnamv nzuonx. Maaih deix zoux jiex jaax fai zoux jiex ndaangc mingh. Zoux jiex jaax fai zoux jiex ndaangc mingh, setv mueiz daaih mbuo ziouc haih hnamv nzuonx. Maaih deix zoux saeng-eix nyei mienh, saeng-eix maiv wangc, saeng-eix ndortv njiec ndortv buonv, zoux bun mbuo hnamv nzuonx. Da'faam kang se hnamv nzuonx caux ganh. Mbuo mangc taux da'yietv kang hnamv nzuonx caux Tin-Hungh, da'nyeic hnamv nzuonx caux ganh dauh, da'faam hnamv nzuonx caux ganh. Hnamv nzuonx caux ganh haih benx cuotv yiem maiv maaih gapv-jaaix bun ganh. Mbuo mv maaih gapv-jaaix. Gapv-jaaix janx waac heuc boundaries. Ndo wuov nyei, maaih deix yie yiem norm laic nyei mienh gorngv WhatsApp mv baac yie haiz nyei. Yie gorngv nziaauc, yie la'guaih cai hnangv. Mbuo mv maaih boundaries bun mbuo ganh. Ziangh maengc oix zuqc maaih gapv-jaaix, nyungc-nyungc oix zuqc maaih gapv-jaaix. Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau daaih maaih gapv-jaaix. Tin-Hungh mbenc nyei yietc nyeic bun baamh mienh maaih gapv-jaaix. Baamh mienh mv maaih gapv-jaaix, mv maaih life boundaries nyei mienh gauh aqc duqv zaangv ganh yiem mv norm seix zaangc. Hnangv naaic, zuov yie nzuonx daaih liuz, mbuo oix mangc taux ndo wuov ziangh maengc nyei gapv-jaaix. Yie dorh mbuo mangc ziex yiemc ziex yiemc ziex kang nyei. Gorngv ziangh hoc gaux nor, bun qangx mbuo zungv aengx haih zaah deix mbuo ganh. Mbuo yiem yietc yiemc yietc yiemc nyei gapv-jaaix, mbuo zoux duqv haaix nyungc longx fai, mbuo caa zuqc haaix nyungc fai. Maaih deix mbuo bungx ndortv fai bungx lorz maiv liuc leiz, dongh hiuv duqv nyei, bieqc hnyouv nyei, haih zoux nyei, caux maaih nyei qangx, mv baac mbuo mv zoux. Baengh orn. Welcome. Ndo wuov nyei naaiv zoux bun mbuo haih hnamv nzuonx fai ndortv hnyouv. Ndo wuov hnamv nzuonx caux ganh haih benx sienx dorngc, yiem ndo wuov buoqc zaangc nyei jauv, laaic dorngc, bieqc dorngc hnyouv, caux dingc zuiz nyei jauv. Naaiv ninh benx ndo nyei, mv norm dorngx ninh bieqc taux ndo nyei. Naaiv ninh haih bieqc taux ndo wuov mbuo, ndo wuov nyei mbuo nyei faith fai mbuo nyei ndo wuov religion. Hnangv ndo wuov nyei maaih mbuo mienh yietc nyungc njaaux caux ndo wuov nyei Janx-Ba'miuh yaac njaaux hnangv nor, ndo wuov Janx-Laauv Janx-Taiv yaac njaaux hnangv nor. Daic mingh torqv saeng daaih jaauv zaeqv. Eix leiz se gorngv mbuo ziangh mv norm seix zaangc mbuo qiemx zaeqv camv, mbuo qiemx mienh nyei zaeqv camv daaih mbuo maiv haih ndo wuov nyei jaauv zaeqv mv sung nor, daic mingh aqv, mbuo oix zuqc benx nyungc baav saeng-kuv daaih tengx mienh zoux nouh, jaauv zaeqv. Mv dungx sung buoz, yiem naaiv nyei mienh hnamv daaih mbuo maiv dauh qiemx zaeqv ndongc yie camv ba'laqc. Yie qiemx biauv nyei zaeqv. Qiemx biauv nyei zaeqv. Hnangv se gorngv ndo wuov nyei mbuo gaav biauv daaih yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, ih zanc yie baac gaav jienv biauv nyei. Gaav biauv daaih maaih jienv zaeqv nyei. Aav dangh yie bun yie nyei biauv nyei zaeqv mv sung, ei dongh wuov njaaux nyei jauv daic mingh aqv, yie oix zuqc torqv saeng benx ngongh benx maaz benx haaix nyungc daaih haih jaauv duqv zaeqv nzuonx wuov. Hnangv naaic yie nyei seix zeiv ziangh nyei ziangh hoc yie qiemx jienv zaeqv, daic mingh yie daaih mbungh mbenc jienv hnyouv gorngv yie oix zuqc aengx torqv saeng daaih benx ngongh benx maaz benx jai benx dungz benx haaix nyungc yaac baac, dongh wuov haih jaauv duqv nyei zaeqv sung wuov. Hnangv naaic yie nyei ziangh maengc naaic yie hnangv nor oix ziangh yie nyei ziangh maengc. Ziangh seix zungv kouv gau mv fungc aqv, qiemx zaeqv hlo gau. Aav dangh daic mingh yie zuqc aengx torqv saeng daaih nduoh liemh mienh yaac mv duqv benx aqv, oix zuqc mingh benx saeng-kuv aqv. Hnangv nyungc nyei njaaux naaiv zoux bun mbuo gengh ndortv hnyouv, maiv lamh hnamv maiv lamh kaux. Ziangh mv norm seix zaangc yaac kouv, torqv saeng daaih aengx gauh kouv. Nyungc nyei sienx zoux bun mbuo maaih hnamv nzuonx, bun mbuo maaih ndo wuov nyei regret, zoux bun mbuo maaih guilt. Da'nyeic kang zaux-mbiec guilt dorh mbuo mingh bieqc taux shame, bieqc taux nyaiv, zoux bun mbuo ganh nyaiv. Mienh yietv ndo wuov nyei haiz ndau wuov ndortv hnyouv, dorh bun mbuo haiz hnamv nzuonx, hnamv nzuonx daaih zoux bun mbuo haiz ganh nyaiv, ganh haiz zinc. Naaic nzunc aqv loh, jiez gorn dorh wuov dauh mienh mingh zoux cuotv ziex nyungc mv benx nyei jauv hoic ninh ganh aqv. Ndau wuov hnamv nzuonx caux ganh nyei jauv haih benx maiv duqv guangc zuiz, bun hmuangx nyei qaqv gunv jienv. Naaiv eix leiz se mbuo mv duqv sienx kaux dongh zien nyei buoqc zaangc, zien nyei ndau wuov njaaux taux guangc zuiz nyei jauv. Nyungc, maaih ziex nyungc yiem lungh ndiev nyei njaaux taux daic mingh, meih oix zuqc mingh camv-yiemc nyei dorngx, ndau wuov nyei liuc leiz fiqv meih nyei zuiz ndaangc meih haih duqv bieqc tin-dorngh. Weic haaix diuc? Weic zuqc yiem lungh ndiev nyei njaaux cuotv liuz Yesu ziepc nzaangc jaax nyei qaqv, maiv maaih yietc nyungc njaaux nyei jauv, buoqc zaangc nyei jauv, 2000 lengh nyungc buoqc zaangc nyei jauv, maiv maaih yietc nyungc haih tengx mbuo guangc mbuo nyei zuiz. Weic haaix diuc? Weic zuqc maiv maaih haaix dauh daic fiqv mbuo nyei zuiz. Muhammad, Muslim, ziex nyungc ziex nyungc ศาสนาพุทธ ziex nyungc nyei njaaux, haaix dauh mingh daic fiqv mbuo nyei zuiz, div mbuo nyei zuiz? Maiv maaih. Se gorngv ninh mingh daic fiqv mbuo nyei zuiz, ninh daic liuz, ndau wuov daic mi'aqv, ninh yaac maiv haih nangh, maiv haih nangh ninh nangh nyei qaqv, ninh yaac maiv haih benx cuotv bun mbuo baamh mienh. Hnangv naaic, nduqc nyungc haih tengx mbuo fiqv mbuo nyei zuiz, haih guangc duqv mbuo nyei zuiz se Ziouv Yesu, dongh daic yiem ziepc nzaangc jaax weic daic div mbuo, fiqv mbuo nyei zuiz liuz, buo hnoi buo ndorm ninh aengx nangh daaih bun cing gorngv daic nyei qaqv gunv ninh maiv njiec. Ninh maaih qaqv hingh jiex nangh hingh jiex daic nyei. Ninh yietc liuz maiv haih daic. Hnangv naaic, ndaangc mbuo haih duqv guangc zuiz, mbuo oix zuqc duqv zipv zien guangc zuiz nyei qaqv, cingx daaih haih tengx duqv mbuo. Hnangv naaic, mv gunv ninh mbuo njaaux nyei jauv njaaux ndongc haaix camv, mbenc haaix nyungc ndongc haaix longx, setv mueiz daaih lingh wuonh mv duqv guangc zuiz liuz, wuov dauh mienh ninh mv duqv ndau wuov bungx nqoi, za'gengh free free bungx nqoi bungx nqoi nyei, maiv haih. Sin zaangc bungx nqoi, hnyouv bungx nqoi, mv baac lingh wuonh mv bungx nqoi, yietc liuz mv duqv bungx nqoi. Weic zuqc ninh buo nyungc ninh juangc jienv benx yietc nyungc, mbuo mv haih caeqv nqoi. Hnamv nzuonx nyei gong-zinh, dongh maaih hnamv nzuonx nyei mienh, ndorm-ndorm muonz-muonz yiem jienv hnamv nzuonx nyei maengc, ndorm-ndorm muonz-muonz ziangh jienv hnamv nzuonx nyei maengc, mbuo duqv zipv nyei gong-zinh gauh camv naaic hnangv nor. Maiv a'hneiv ganh, maiv buangv hnyouv ganh, hemx ganh, zioux ganh, gorngv doqc ganh. Mbuo haiz nyei fai? Mbuo mienh, mbuo mienh caux Janx-Baeqc Miuh naaic zioux henv haic oc. Ndau wuov nyei, mbuo caux mienh gorngv waac, se gorngv mbuo nyei nyaah mun, mbuo gorngv mbuox mienh, yie naaiv janx-daic nyaah daaih zoux yie mun gau, ziangh muonz ziangh muonz, ndau wuov, mv haih bueix mv njormh. Mbuo nyei m'zing mv nangc njang naaiv, janx-daic m'zing, mv gunv hnangv naaiv nziepv hnangv nor mangc yaac mangc maiv buatc, mangc maiv zien. Zioux mbuo ganh, hemx mbuo ganh. Mbuo nyei hnyouv zoih mv nangc maaih oc. Mienh mbuox haaix nyungc mbuo mbuox liuz mbuo horpc zuqc jangx aqv. Mbuo mv jangx aqv, dangh mbuo la'kuqv mingh, hemx, janx-daic nqorngv-famv. Janx-daic nyei nqorngv-famv naaic ninh mv zoux gong aqv oc. Ninh daaih dapv jienv mbuo nyei nqorngv naaic gengh mv zoux gong oc. Guenx. Se gorngv za'gengh janx-daic nyei nqorngv-famv, mv gunv daaih lov ndongc haaix guai ninh daic mingh, mv baac yie mv tov ninh nqorngv-famv longc lorqc. Mbuo yaac mv maaih dauh longc. Gunv ninh ndongc haaix guai. Hnangv naaic, hnamv nzuonx nyei mienh naaic ninh mbuo haih hinc naaiv nyungc eix leiz, hinc nyungc fiem-fingx. Mbuo se gorngv mbuo ziangh hnamv nzuonx nyei hnyouv nor, hnamv nzuonx nyei maengc nor, ninh nyei gong-zinh yietc nyungc se qiex jiez ganh, mbuoqc maiv duqv ganh, liuz jaa aengx zoux gauh waaic fai gauh camv faaux. Se gorngv hiuv duqv gorngv mbuo dauh lov naaiv daaih mv benx aqv, daaih kungx hnamv nzuonx hnamv nzuonx hnangv, kungx dingc jienv ganh nyei zuiz hnangv, maaih mienh jiez gorn hnangv nor zoux hoic jienv ninh mbuo mingh aqv. Lengc jeiv nyei maaic sin nyei m'sieqv dorn. Lengc jeiv nyei maaic sin nyei m'sieqv dorn, ninh mbuo haiz ninh mbuo ganh nyei buonv-sin naaiv mv maaih jaax-zinh. Se gorngv wuov dauh mienh hiuv duqv gorngv ninh nyei buonv-sin ndongc haaix maaih jaax-zinh, ninh la'guaih maaic ninh nyei buonv-sin. Ninh la'guaih mingh caux dauh bueix, caux dauh bueix, ninh maiv la'guaih zoux hnangv naaic. Gauh camv ih jaax hnoi zuqc maaic sin nyei m'sieqv dorn mv zeiz dongh wuov nimc mingh wuov deix wuov oc. Dongh wuov ganh ginv zoux wuov. Mbuo ganh ginv zoux benx saeng-eix nyei jauv, fai mbuo ndo wuov nyei la'guaih Mv gunv haaix dauh bueix jienv mingh wuov, ninh mbuo mangc zanc ninh mbuo nyei buonv-sin. Ninh mbuo mv funx gorngv ninh mbuo nyei buonv-sin naaic maaih jaax-zinh jaaix. Ninh mbuo mv funx gorngv ninh mbuo nyei maengc maaih jaax-zinh jaaix. Ih jaax hnoi yiem Hong Kong m'jangc dorn yaac maaic sin, mv zuqc zoux gong. Ndau wuov nyei mingh exercise, zungx ndau jaan hlo hlo nyei, ga'sie maaih ndau wuov juqv ngaengc juqv hlapv, muscle, six pack wuov. Daaih liuz taux naaiv วันเสาร์ วันอาทิตย์ ninh mbuo mingh yiem yietc norm ndau wuov m'jangc dorn maaic sin nyei dorngx, mingh yiem jienv wuov, bun m'sieqv dorn mingh ginv ninh mbuo. Bun m'sieqv dorn mingh mangc gaax haaix dauh m'jangc dorn ninh mbuo oix longc caux bueix. Liuz aeqv, ginv wuov dauh m'jangc dorn naaic gaax ninh jaax-zinh mbu'ziex, bun jienv nyaanh ninh, dorh ninh caux wuov dauh m'sieqv dorn mingh bueix yiem ninh nyei biauv. Hnangv nor yiem Hong Kong, yiem ziex norm dorngx, m'sieqv dorn maiv dorng jaa, m'jangc dorn maiv dorng jaa. Weic haaix diuc? Dorng jaa daaih oix zuqc dorng jaa nyei leiz ndoh jienv. Yie mv duqv bungx nqoi, dorng jaa nyei leiz ndoh jienv yie nyei. Se gorngv yie qiemx zuqc m'jangc dorn, yie daaih hiuv duqv mingh haaix lorz m'jangc dorn nyei. Yie nyei buonc se gunv zoux gong, bietv zinh bietv nyaanh, bietv zinh zoih camv-camv nyei, yiem yie ganh nyei condo kuh yiem gau. Liuz haaix zanc yie qiemx zuqc m'jangc dorn, yie daaih maaih dorngx mingh lorz nyei. Baamh mienh ginv ziangh hungh hec bungx nqoi nyei maengc ih zanc hnangv nor. Dingc ganh nyei zuiz, maaih mienh dingc ganh nyei zuiz, ninh mbuo gaatv ninh mbuo ganh, ninh mbuo buov ninh mbuo ganh. Maaih hnamv nzuonx nyei hnyouv nyei mienh maaih camv gau. Ndau wuov nyei yie zungv haih bungx fangx bun mbuo mangc. Yie siou duqv fangx dongh wuov m'sieqv dorn zuqc ndau wuov ninh mbuo gorngv waac mienh guangc ninh mbuo, ninh mbuo hnyouv mun, hnamv nzuonx daaih, gaatv ninh mbuo ganh nziaamv siqv nzengc, ndiepv nziaamv siqv nzengc, aengx zorqv nzuqc daaih baqv ganh nyei ga'sie. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv baqv haaix norm dorngx, baqv bieqc gu'nyuoz mingh mv daic, baqv mv zuqc jaangh, ninh mbuo baqv ganh ga'sie nutv. Zorqv nzuqc nzioux laaih laic nyei daaih baqv ganh ga'sie nutv bieqc nziaamv cuotv, mv baac mv daic, baqv mv zuqc gu'nyuoz wuov ga'sie mbuoqc, baqv mv zuqc jaangh. Yie maaih nzoih nzengc mv deix fangx, yie zungv mv haih ziux bun meih mbuo mangc. Dingc zuiz ganh, hnamv nzuonx nyei hnyouv haiz ganh dorngc, haiz ganh dorngc haiz ganh nyaiv, haiz ganh nyaiv haiz ganh maiv maaih jaax-zinh, haiz ganh maiv jaax-zinh liuz aeqv, mv norm sin zaangc naaiv oix zoux haaix nyungc yaac zoux aqv. Ziangh yaac maiv lamh longc, maiv haaix nyungc jaax-zinh aqv. Laanh laanh zanc zanc nyei zoux. Maaih deix zorqv ganh nyei maengc, haiz ganh mv maaih jaax-zinh liuz, yiem jienv kungx haiz dorngc, kungx haiz dorngc, kungx haiz dorngc hnangv, haiz mv maaih hnyouv jaax-zinh, kungx hnamv nzuonx, hnamv nzuonx, hnamv nzuonx, hnamv nzuonx, hnamv nzuonx, zoux hnyouv yaac mv benx, zoux hnyouv yaac mv duqv, zoux hnyouv yaac mv duqv. Ganh dauh duqv nyei, ganh dauh duqv longx nyei, mbuo yaac mv duqv, mbuo mv duqv. Mv ziangh aqv. Maaih deix ninh zorqv ganh nyei maengc hnangv nor. Mbuo mangc fangx naaiv, hnamv nzuonx nyei hnyouv zoux bun mienh hnangv nor. Ninh mbuo haiz zanc-zanc zuqc mienh laaic jienv ninh mbuo, guaix jienv ninh mbuo yiem. Caux ninh mbuo hmuangv doic nyanc hnaangx nyei ziangh hoc yaac haiz zuqc laaic jienv yiem, zuqc guaix jienv yiem. Daaih taux leiz-baaix dorngh, zueiz jienv leiz-baaix dorngh nyei ziangh hoc yaac zuqc laaic jienv yiem, zuqc guaix jienv yiem. Yietc norm ziangh hoc ninh mbuo haih la'kuqv se dongh wuov ninh mbuo nyanc nquin hopv nquin nyei ziangh hoc wuov norm ziangh hoc haih la'kuqv. Nquin baac nzang daaih, nyungc-nyungc benx cuotv yiem mbuo nyei nqorngv-famv daaih buov bieqc mbuo nyei nqorngv-famv jaan mingh. Ninh daaih haaix nyungc yietv doix zuqc, ndau wuov ziangh zuqc nor, ninh aengx heuc cuotv daaih. Ninh aengx heuc deix jauv cuotv daaih bun mbuo aengx lemh zeih jangx cuotv norm ziangh hoc daaih. Hnamv nzuonx nyei hnyouv, regret, guilt, shame, zanc-zanc buih yiem mbuo baamh mienh nyei nqorngv-famv. Hnamv nzuonx haiz ganh dorngc, haiz ganh nyaiv, mv deix buo nyungc naaiv zanc-zanc ndau wuov nyei benx cuotv, mbeux cuotv, mbeux cuotv yiem mbuo nyei nqorngv-famv, nqaengc nyei bun mbuo. Maaih mienh hnangv nor, maiv duqv bungx nqoi yiem hnamv nzuonx nyei jauv, maiv duqv bungx nqoi yiem ndau wuov nyei zoux dorngc zuqc dingc zuiz nyei jauv. Ninh mbuo hnangv mingh haaix yaac maaih limc ndoh jienv jaang. Liuz maaih kou jienv jaang, Maaih diuh limc nor mbuo daaih zuqc tor jienv mingh, tor jienv mingh bueix yaac tor jienv gan mbuo bueix, bieqc horngc naamh yaac tor gan jienv mingh, mingh haaix ndau yaac gan jienv mingh. Weic zuqc ninh hniev nqorngv-famv, hniev hnyouv nyei jauv ganh dauh mv buatc. Mv baac mbuo naaic gengh haiz kouv. Lungh muonz bueix njormh mbuo yaac bueix maiv orn. Ganh dauh mv buatc mv baac mbuo nzamc taux, mbuo jangx taux, mbuo buih taux. Maaih deix zoux bun ganh haiz ganh ndo wuov nyei shallow, hollow, incomplete. Zoux bun mbuo ganh haiz mbuo nyei ziangh maengc naaic maaih ziex norm kuotv, hnangv juih-saa nor. Zoux bun mienh ndo wuov haiz ninh mbuo ziangh maengc hnangv juih-saa nor, haiz hei gau. Dongh Tin-Hungh zeix daaih buangv dangv wuov dauh mienh wuov, mbuo maiv haiz aqv, mbuo mv buatc aqv. Kungx buatc ganh mau nyei dorngx, kungx buatc ganh kouv nyei dorngx, kungx buatc ganh ndo wuov zoux mv maaih banh zeic nyei dorngx hnangv. Maaih dauh mienh lunx mienh nor, yiem Janx-Laauv deic heuc daaih caux yie gorngv waac gaengh haaix lauh. Ninh gorngv taux buatc laangz zaangc mienh maaih ziex nyungc ziex nyungc, maaih biauv yiem, maaih jaa longx. Ninh dorng gau jaa yaac mv benx. Ninh auv guangc ninh mingh. Ninh sienx Tin-Hungh daaih, yaac mv buatc Tin-Hungh ceix fuqv ninh. Ninh oix longc biauv, oix longc cie, oix longc ga'naaiv longx yaac mv duqv. Yie zuqc caux ninh gorngv waac lauh nyei, fingv ninh. Mbuo maiv ziouc gorngv taux yie, yie mbuox ninh nyei jauv lorqc. Mv baac maaih mienh sienx Tin-Hungh daaih, mv baac haiz ganh ziangh sin nqorngv-famv haaix ndau tong kuotv nzengc. Mv buangh hnyouv ganh, kouv. Hnamv nzuonx nyei hnyouv, hnamv nzuonx mbuo ziangh nyei ziangh maengc hnangv nor, haiz zanc-zanc zuqc mienh laaic jienv yiem. Zanc-zanc maaih limc, maaih hlaang, maaih koux kaux jienv mbuo, ndoh jienv mbuo. Mangc ga'ndiev wuov deix i kuaaiv fangx, mbuo ganh dingc jienv zuiz. Yie janx-daic mienh zoux haaix nyungc hnangv nor zoux, zoux haaix nyungc ndo wuov mv dungx ndo wuov nyei hnangv, mv dungx mingh dangh yaac mingh. Zoux cuotv daaih nyei jauv za'naaic zoux bun yie ndortv hnyouv, kungx guaix ganh, guaix ganh, guaix ganh, laaic ganh, guaix ganh, guaix ganh, mbuoqc mv duqv ganh, hnangv mbuo nzuei mbuo ganh nor. Maaih mienh za'gengh nzuei oc. Yie buatc ninh mbuo nyutv jienv nzuei jiex ninh mbuo ganh nyei nqorngv nyei. Maaih mienh ndo wuov za'gengh ndo wuov nyei horpc zuqc jangx aqv. Yie ganh mv baac yie ndo wuov yie nyei biorngh naaiv yie mbaix jiex nyei. Horpc zuqc jangx, horpc zuqc hiuv, zuqc nyungc hiuv, ziex mbaix ganh nyei biorngh. Weic zuqc jangx nyei biorngh, jangx nyei bunh dunx nyei ndunh nqorngv-famv yiem naaiv biorngh. Corngh nyei ndunh nqorngv-famv wuov yiem naaiv biorngh. Dongh mbuo doqc, dongh mbuo doqc science ndunh teix wuov, mbuo hiuv duqv frontal lobe, wuov ndunh nqorngv-famv yiem naaiv biorngh, tengx mbuo corngh daav za'eix wuov. Zoux bun mbuo haaix zanc yaac nzuei jienv mbuo ganh, dingc jienv mbuo ganh nyei zuiz, hnamv nzuonx nyei hnyouv haih zoux bun mbuo hnangv nor. Mbuo mangc gaax Ging-Sou nyei waac. I^saa^yaa Ging-Sou 43 zaang 18 yiemc. Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, maiv dungx jangx jiex daaih nyei sic, yaac maiv dungx nzamc loz-hnoi nyei jauv. Mienh muoz-doic, Ging-Sou gorngv hnangv nor se dongh mbuo sienx liuz Ziouv Tin-Hungh, dongh mbuo duqv gueic njiec yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, nyiemc mbuo ganh benx zuiz-mienh, nyiemc mbuo ganh dorngc, yaac zieqv duqv gorngv Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, liouh cuotv nyei buoz nziaamv nzaaux mbuo nyei zuiz, fioux mbuo cing-nzengc daaih, zorqv mbuo cuotv yiem hmuangx bieqc njang daaih. Yietc zungv mbuo nyei zuiz mbuo duqv nyiemc bun Tin-Hungh mi'aqv. Liuz, Ziouv Tin-Hungh guangc nzengc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Guangc nzengc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Liuz mbuo ziangh yiem seix zaangc maaih qangx haih dorngc nyei, mv zeiz gorngv mbuo mv dorngc. Haaix zanc mbuo haiz Singx Lingh donv mbuo, jiu-baang mienh donv mbuo, ganh dauh donv mbuo, mbuo doqc Ging-Sou, Ging-Sou donv mbuo, mbuo hiuv liuz gaanv jienv nyiemc zuiz. Mv zeiz dongh wuov mbuo zipv Yesu wuov norm ziangh hoc nyiemc nyei zuiz hnangv. Yie naaic mingh maiv zuqc nyiemc zuiz, naaic maiv zeiz. Ging-Sou mv duqv hnangv naaic njaaux. Mv gunv ih jaax hnoi maaih mienh hnangv nor njaaux nyei, mv baac Ging-Sou mv zeiz hnangv naaic njaaux. Haaix zanc mbuo zoux dorngc, mbuo haih dorngc nyei oc, mienh muoz. Dauh dauh haih dorngc nyei. Da'faanh benx baamh mienh naaic daaih haih dorngc nyei. Haaix zanc mbuo zoux dorngc liuz, gaanv jienv siepv-siepv nyei gueic njiec nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, liuz Tin-Hungh ziouc guangc mbuo nyei zuiz. Liuz aeqv, Ging-Sou cingx daaih, I^saa^yaa Ging-Sou cingx daaih mbuox mbuo gorngv, Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, maiv dungx jangx jiex daaih nyei sic, yaac maiv dungx nzamc loz-hnoi nyei jauv. Loz-hnoi nyei jauv haih benx mbuo sienx mienv nyei jauv, haih benx mbuo sienx dorngc nyei jauv, haih benx mbuo hnamv dorngc nyei jauv. Se gorngv mbuo hnoi-hnoi muonz-muonz mbuo kungx hnamv taux mbuo nyei regret, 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 mbuo zoux dorngc hnamv nzuonx, hnamv nzuonx, hnamv nzuonx nyei nor, mbuo gengh mau, mv maaih qaqv zoux haaix nyungc mingh wuov ndaangc. Naaiv Ging-Sou cingx gorngv mbuox mbuo, bungx nqoi dongh zinh ndaangc ndoh meih nyei koux, bungx nqoi dongh zinh ndaangc ndoh meih nyei zuiz. Dingh njiec mv dungx zoux mingh, fungx bun Tin-Hungh. Jiex mingh da'nyeic Ko^lin^to da'5 zaang 17 yiemc mbuox mbuo gorngv, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang zeix daaih nyei mienh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang nyei daaih aqv. Ziouv Yesu nyei ziepc nzaangc jaax nyei buoz nziaamv nzaaux mbuo, fioux mbuo, yiem loz nyei benx siang daaih, hnangv jiem. Jiem naaic longc lauh la'hlopv gau, mv baac mbuo dorh mingh zinx, zinx liuz dongh la'hlopv wuov deix cuotv nzengc mingh, zien jiem aengx ungh-ungv nyei, ngoi yangh nyei ungh-ungv nyei aengx cuotv daaih. Ninh mv zitc yiem nyei. Ging-Sou ziouc daaih mbuox mbuo, dongh mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh wuov deix, Tin-Hungh tiuv mbuo nyungc-nyungc benx siang nyei daaih, hnangv dungz guoqv njaangh nzaaux nzengc daaih liuz, mv dungx aengx da'nqaang mingh guoqv njaangh nor, mbuo daaih mv la'hlopv. Mv baac maaih deix daaih mv gunv, aengx da'nqaang mingh guoqv njaangh. Se gorngv mbuo dingc aengx da'nqaang mingh guoqv njaangh, Tin-Hungh yaac mv aapv mbuo. Tin-Hungh yaac mv baeng hlang baeng limc ndoh jienv mbuo, mv bun mbuo mingh guoqv njaangh. Tin-Hungh benx baengh fim haic, ninh bungx nqoi mbuo, sueih mbuo ginv zoux. Mv daaih Janx hnangv nor gorngv, Think before acting is wisdom, but acting before thinking is regret. Faan benx mienh nyei, hnamv ndaangc cingx daaih zoux se benx cong-mengh, mv baac zoux ndaangc hnamv nqa'haav se benx hnamv nzuonx. Mv dauh Janx ninh gorngv, In the end, we only regret the chances we didn't take. Setv mueiz daaih mbuo kungx hnamv nzuonx taux mbuo bungx ndortv horpc zuqc zoux nyei buonc. Dongh mbuo horpc zuqc zoux nyei mbuo mv zoux, naaiv zoux bun mbuo haih maaih hnamv nzuonx hnyouv. Dauh Janx ninh gorngv, I don't regret the things I have done. I just regret the things I didn't do when I had the chance. Ninh gorngv, yie maiv hnamv nzuonx taux yie duqv zoux nyei sic. Yie kungx hnamv nzuonx taux yie maiv zoux dongh yie maaih nyei qangx hnangv. Mv dauh Janx gorngv, Never regret the right things you have done, even for the wrong persons. Kindness shall be universal, not selective. Remember that the Son of God gave his life both for the righteous and the sinners. Mienh waac, maiv dungx hnamv nzuonx taux duqv zoux liuz nyei buonc. Maiv gunv bun taux maiv puix duqv zipv nyei mienh. Zoux kuv sic horpc zuqc benx seix zaangc nyei jauv, maiv zeiz ginv zoux nyei sic. Jangx jienv oc, Tin-Hungh nyei Dorn siev ninh nyei maengc bun taux kuv mienh caux mienh waaic mienh. Mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh, zoux longx nyei sic gunv zoux jienv mingh. Mbuo zoux longx haih ndo wuov zoux bun mienh ndo wuov bieqc hnyouv dorngc fai bun dongh wuov mv puix duqv zipv nyei mienh, mv baac zoux kuv sic gunv zoux jienv mingh, weic zuqc Ziouv Yesu yaac hnangv nor zoux. Ninh zoux jienv mingh, mienh longx mienh, mienh waaic mienh, ninh yaac taan jienv, hinc jienv hnamv mingh. Cong-mengh waac, yie tov juix deix waac bun mbuo, naaiv benx mbuo nqa'haav laai dorh nzuonx mingh jangx nyei waac. Mienh waac, nzunc baav yie lorz mv duqv waac gaux gorngv duqv jangv nor, yie zuqc zorpc jienv longc deix janx waac. Live a life today without regret for tomorrow. Ziangh meih nyei maengc ih hnoi liuz, maiv zuqc hnamv nzuonx njang hnoi. Yie gorngv mv deix waac mv zeiz gorngv yie dunh yunh nzengc. Yie ganh yaac qiemx zuqc mv deix cong-mengh nyei waac ging yie nyei hnyouv, tengx yie jangx jienv, tengx yie zorc yie ganh. Make a decision today that you can live with tomorrow. Meih ih hnoi dingc hnyouv nyei jauv benx njang hnoi haih ziangh duqv nyei maengc. Ih hnoi mbuo dingc hnyouv zoux nyei, bun mbuo njang hnoi mv zuqc hnamv nzuonx. Njang hnoi mbuo haih zipv duqv, mbuo haih zoux duqv nyei nyungc. Simv nqoi hnamv nzuonx nyei jauv. Nyungc baav haih tengx mbuo simv taux hnamv nzuonx nyei jauv se haih benx ga'naaiv nyanc fai ga'naaiv hopv. Mienh muoz-doic, dongh mbuo corc zeiz haih ginv nyei ziangh hoc, dongh wuov mbuo corc maaih ziangh hoc, mbuo haih ginv nyei ziangh hoc, mbuo haih make decisions, mbuo haih decide what to do and what not to do. Mbuo corc zeiz haih zoux nyei ziangh hoc naaiv, ih hnoi mbuo corc maaih maengc, mbuo corc haih zoux nyei naaiv. Yietc nyungc tengx mbuo simv cuotv hnamv nzuonx nyei jauv se fai fim taux ga'naaiv nyanc fai ga'naaiv hopv. Mv dungx bun haaix nyungc mbuo nyanc fai mbuo hopv nyei jauv zoux bun mbuo maaih hnamv nzuonx nyei hnyouv. Hnangv yie gorngv nor, maaih ziex dauh ih zanc gengh hnamv nzuonx camv haic, dongh benx COVID baengc wuov deix gauh camv. Benx daaih liuz, feix duqv yie mv dungx mingh caux ninh mbuo ndo wuov nyei protest yiem haaix norm norm dorngx. Feix duqv yie mv dungx mingh wuov ninh mbuo nyei gay bar mingh caux ninh mbuo hopv diuv yiem wuov. Feix duqv yie mv dungx mingh ninh mbuo nyei beach mingh caux ninh mbuo nzaaux sin mingh mienh camv nyei dorngx wuov, fai ninh mbuo hopv diuv nyei dorngx, fai ninh mbuo เดินขบวน nyei dorngx. Feix duqv yie mv dungx mingh, feix duqv yie mv dungx caux ninh mbuo nyanc, feix duqv yie mv dungx caux ninh mbuo hopv. Liuz yie mv duqv zipv COVID baengc, yie mv zuqc bueix ga'naaiv ndie-sai biauv ndongc naaiv kouv tauv qiex, yietc qiex yietc qiex nyei zuov ziangh hoc daic hnangv. Dongh mbuo corc maaih maengc nyei ziangh hoc, hnamv taux mv deix jauv ndaangc, ndaangc mbuo hnamv nzuonx. Oix buangh haaix laanh mienh, dongh ih zanc mbuo corc maaih maengc mbuo haih mingh duqv nyei dorngx, haaix dauh mienh wuov mbuo oix buangh oix buatc wuov, benx mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv wuov. Mbuo oix buatc oix buangh wuov dauh mienh ndaangc mbuo guei seix, ndaangc mbuo nzuonx seix wuov, lorz qangx mingh buangh dangh ninh. Lorz qangx mingh buangh dangh ninh. Mv dungx zuov, mv dungx zuov. Oix mangc haaix norm dorngx fai haaix norm deic-bung. Yiem sieqv dorn ninh maaih baengc jiez gorn camv jienv camv jienv daaih. Ninh bun jienv list yie, ndaangc ninh nzuonx seix ninh oix dorh yie mingh mangc mv deix deic-bung, mingh mv deix dorngx nziaauc ndaangc ninh nzuonx seix. Yie daaih zanc jienv yiem hnyouv. Ih hnyangx yie mbuo mbenc jienv mingh nziaauc mv baac weic COVID baengc dangv jienv yie maiv haih mingh. COVID baengc yietv hei njiec, dongh ninh eix duqv mingh nziaauc, eix duqv mangc nyei dorngx wuov, yie oix zuqc lorz norm qangx daaih caux jienv ninh mingh. Oix mingh haaix norm mission trip, oix mingh ndo wuov nyei bun Tin-Hungh dongh mbuo corc zengc njiec nyei ziangh hoc, maaih nyei qaqv nyei, maaih nyei banh zeic nyei, gorngv duqv waac mbui nyei, nqorngv-famv haih zoux gong nyei, dongh mbuo oix mingh nyei mission trip wuov, mv dungx zuov, dungx zuov. Maaih deix zuov gau, ih zanc oix mingh mv haih mingh aqv. Baengc hoic jienv, baengc ndoh jienv. Mingh haaix nyiex nzoih ziangh ndui ziangh ndui ndie gan jienv mbuo mingh, mv mbienc, kouv mi'aqv, mv haih mingh aqv. Dungx zuov, dungx zuov. Mienh zuov gau piatv qangx camv haic aqv. Mv dungx mingh join ninh mbuo nyei club. Maiv dungx mingh join procrastinator nyei club, dongh wuov zuov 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 zuov. Yie mbuox mbuo maaih ziex dauh zuov gau hnamv nzuonx. Oix mingh yaac mv haih duqv mingh. Dongh Tin-Hungh bun jienv qangx mbuo wuov, dongh eix duqv zuqc zoux wuov, zoux aqv. Zorng-mbenc fai liuc leiz haaix nyungc longc jienv nyei jauv-louc weic ganh fai ganh dauh, haaix nyungc lengc jeiv nyei jauv wuov, mbuo oix zoux daaih bun mienh jangx mbuo, bun ganh dauh jangx mbuo, dongh ih zanc mbuo haih zoux nyei buonc wuov, zoux aqv. Mv dungx zuov. Zuov maaih qangx wuov dauh mienh haih piatv mv duqv zipv. Fai ndo wuov mbuo oix zoux mv baac zoux mv cuotv wuov nyungc, weic zuqc gox daaih mv mbienc aqv, mv haih zoux aqv. Oix zoux nyei mv baac zoux mv duqv wuov nyungc. Meih oix hinc hnamv bun haaix dauh? Hinc aqv. Dungx zuov. Meih oix hinc hnamv bun haaix dauh? Gaanv jienv hinc aqv. Gaanv jienv biux mengh aqv. Dungx zuov. Setv mueiz Ging-Sou waac mbuox mbuo, E^fe^so 4 zaang 31 taux 32, oix zuqc guangc im nyei hnyouv, maiv dungx nouz mienh, maiv dungx qiex jiez, maiv dungx nauc-nauc nyei nzaeng jaax, maiv dungx gorngv doqc mienh, yaac oix zuqc guangc nzengc nyungc-nyungc nzorng mienh nyei sic. Daaux nzuonx laanh oix zuqc zoux longx bun laanh, laanh korv-lienh laanh, yaac oix zuqc guangc laanh zoux dorngc nyei sic hnangv Tin-Hungh longc Giduc guangc meih mbuo nyei zuiz nor. Naaiv yietc nyungc mbuo sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc zoux. Meih oix zuqc guangc bun yie, yie zuqc guangc bun meih. Maiv oix lorqc. Maaih deix naaic gengh aqc gau, kouv gau, maiv haih zoux mv duqv. Yie fungc haaix nor haih guangc duqv bun ninh? Yie ndongc naaiv zoux, ninh zoux bun yie ndongc naaiv mun, ndongc naaiv kouv, yie nor haih guangc duqv bun ninh? Meih caux yie mbuo ding Yesu yiem ziepc nzaangc jaax wuov ni? Yesu zungv guangc duqv bun mbuo ni? Mbuo zuqc hoqc guangc bun ganh dauh. Mbuo hmuangv doic gu'nyuoz, yietc nyungc mbuo haih zoux duqv. Maaih camv nyungc nyei mbuo zoux mv duqv, mv baac tov mienh muoz-doic jangx joux waac. Yietc nyungc mbuo haih zoux duqv se laanh guangc laanh nyei zuiz. Yie zieqv duqv naaiv longx haic yiem yie mbuo i hmuangv gu'nyuoz. Yietc zei dorng jaa daaih lauh, yie yietc zei maaih qangx dorngc ninh camv, ninh yaac maaih qangx dorngc yie camv. Mv baac yiem mv deix i ziex hnyangx gox jienv daaih, haiz noic zoqc jienv daaih, haiz ndo wuov, qiemx zuqc en gauh camv. Gorngv fuqv yaac qiemx zuqc en yiem yie, yie yaac qiemx zuqc en yiem ninh camv gau, lengc jeiv nyei guangc zuiz. Mbuo yiem hiuv duqv mbuo ndo wuov laanh baav mienh gox jienv daaih naaic, nyanc ngau ndo wuov nyei ndaauv jienv mingh, nyiuv laic jienv mingh. Nyanc ngau ndaauv naaic daaih kuangx doic aqv, nyiuv laic daaih nyaiv doic aqv. Yie mbuo i hmuangv nor, nyanc ngau yaac ndaauv aqv, nyiuv yaac laic aqv. Mv baac yietc nyungc yie mbuo hoqc se en, Tin-Hungh nyei en, guangc zuiz bun doic, aengx zoux longx faaux. Hnangv haaix nor liuc leiz, yie dorh zor, yie dorh ndo wuov biei biaa norm zor daaih tengx mbuo jangx hnangv haaix nor liuc leiz taux mbuo hnamv nzuonx nyei jauv. Yie zunh doz ndaauv weic zuqc yie zunh doz naaic ninh maaih biaa, ninh maaih buo douc. Da'yietv jiez gorn waac. Da'nyeic mbu'ndongx nyei porv mengh taux deix jauv-louc, setv mueiz daaih ninh maaih hlaau zunv. Hnangv naaic yie zunh doz nyei waac nzengc nzengc lauh nyei ndaauv deix nyei, cingx daaih haih gorngv duqv norm hoc dauh zunv. Dongh mv maaih noic muangx wuov deix oix siepv nyei, ndo wuov 30 buon, 40 buon wuov deix nor, ninh mbuo daaih nzengc nzengc maiv oix yie zunh doz nqemh lauh nqemh ndaauv. Mv baac hnangv nor nor, ndo wuov ninh nyei eix leiz mv nzoih, weic zuqc yie njaaux sou nyei mienh, yie nyei nqorngv-famv yie daaih mbenc hnangv nor, liuz nor, cingx daaih oix zuqc dorh mbuo hnangv nor mingh. Tov zuiz dongh wuov oix zuqc zuov gauh lauh 30 naaic tiux wuov deix. Zieqv duqv ganh maaih hnamv nzuonx nyei hnyouv. Mbuo zieqv duqv ganh maaih hnamv nzuonx nyei hnyouv. Se gorngv mbuo zieqv duqv mbuo ganh maaih hnamv nzuonx nyei hnyouv, meih maiv dorngx zorc lorqc. Maiv dorngx zorc. Liuz zimh lorz gorn-baengx yiem haaix daaih? Zimh lorz gaax gorn-baengx yiem haaix daaih? Dongh haaix norm qangx, haaix norm bouc wuov, hnamv nzuonx nyei hnyouv bieqc yie nyei maengc. Da'faam norm zor, zaah mangc gaax benx hnamv nzuonx, zaah mangc gaax benx hnamv nzuonx caux Tin-Hungh fai? Caux ganh dauh fai? Yiem yie ganh sienx dorngc, bieqc dorngc hnyouv, laaic dorngc fai? Oix zuqc zaah nyei. Naaiv dongh deix buo yiemc naaiv, dongh jang yie gorngv mbuox mbuo naaiv, benx yie hnamv nzuonx caux Tin-Hungh fai? Benx yie hnamv nzuonx caux ganh dauh fai? Benx yie hnamv nzuonx caux yie ganh nyei jauv fai? Oix zuqc zaah mangc. Se gorngv mbuo mv hiuv, yie a'hneiv buangh mbuo nyei lorqc. A'hneiv buangh mbuo caux mbuo ndo wuov zaah mangc deix jauv muonc duqv nyei. Da'feix norm zor, zipv zien leiz bieqc meih nyei maengc. Oix zuqc zoux da'yietv, da'nyeic, da'faam norm zor ndaangc, cingx daaih bieqc taux da'feix norm zor. Zipv zien leiz bieqc mbuo nyei maengc. Zipv Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou nyei waac. Hnangv haaix nor tengx mbuo zieqv duqv, duqv guangc zuiz nyei jauv, yaac duqv tov zuiz nyei jauv. Nqa'haav norm zor, mbuo ganh oix zuqc zorqv banh zeic daaih ceix ganh faaux. Ih hnoi aqv, ih hnoi yie oix dingh njiec dongh yie hnamv nzuonx nyei jauv wuov, yie nyiex daaih ndongc haaix lauh, yie tor daaih ndongc haaix lauh, hoic yie ndongc haaix kouv, ziex hnoi ziex muonz ziex hnyangx nyei mv duqv bungx nqoi wuov, ih hnoi ih muonz yie oix zorqv banh zeic daaih bungx nqoi yie ganh. Tov Tin-Hungh tengx yie aqv. Oix zuqc zoux da'yietv, da'nyeic, da'faam norm zor, cingx daaih bieqc taux da'feix norm zor. Bieqc taux da'feix norm zor liuz, nqa'haav laai wuov norm zor hnangv biaa norm buoz-ndoqv nor, oix duqv nzoih nzengc. Mbuo oix zuqc zorqv banh zeic daaih zoux mbuo ganh nyei buonc. Mbuo mv zorqv banh zeic daaih zoux ganh nyei buonc, mv gunv mbuo muangx mienh njaaux ndongc haaix camv, muangx zunh doz ndongc haaix camv, ninh daaih mv fingx, daaih mv tengx haaix nyungc. Hnangv mbuo mingh buangh ndie-sai, ndie-sai bun ndie daaih, mbuo dorh nzuonx mingh siou jienv mbuo mv nyanc, ninh daaih mv tengx mbuo. Zipv Ging-Sou nyei laengz ngaengc waac bieqc mbuo nyei maengc. Gong-Zoh Sou da'3 zaang 19 yiemc. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun ninh sortv guangc meih mbuo nyei zuiz. Ziouv ziouc bun meih mbuo nyei hnyouv maaih Ziangh hoc nyiemv aengx fingv daaih. Mbuo nyei maengc haih duqv nyiemz faaux. Mbuo nyei lingh wuonh haih duqv fingv daaih. Oix zuqc ei Gong-Zoh sou da'3 zaang 19 yiemc mbuox mbuo, oix zuqc goiv nqoi mbuo nyei hnyouv, dongh wuov mbuo zoux hnamv nzuonx nyei jauv wuov. Goiv nqoi, heuc tov Tin-Hungh tengx mbuo yiem naaiv mingh simv duqv cuotv taux ndau wuov jiex daaih mbuo zoux hnamv nzuonx nyei jauv hoic mbuo hoic ganh dauh wuov. Liuz duqv zipv Tin-Hungh sortv guangc mbuo nyei zuiz, mienz guangc mbuo nyei zuiz, liuz tengx bun mbuo nyei hnyouv nyiemz daaih, bun mbuo nyei maengc aengx fingv daaih. Setv mueiz yie dorh mbuo daux gaux. Mbuo ndau wuov yietc zungv jiez sin. Yietc zungv jiez sin, yie ndau wuov dorh mbuo mv norm ziangh hoc mbuo mv zuqc hnamv taux ganh dauh. Mbuo mv zuqc jangx taux ganh dauh. Meih nyei ga'naaiv buix meih ganh nyiex, yie nyei ga'naaiv buix yie ganh nyiex. Ga'nyiec nyei ga'naaiv buix ganh dauh haih tengx mbuo ndaam, haih tengx mbuo tor, haih tengx mbuo dorh nyei. Mv baac hnyouv caux nqorngv-famv nyei ga'naaiv buix, lingh wuonh nyei ga'naaiv buix naaiv, ganh dauh mv haih tengx mbuo nyiex, ganh dauh mv haih tengx mbuo zipv mingh, ganh dauh yaac mv haih tengx mbuo zoux gauh heng deix. Mbuo ganh oix zuqc zieqv, mbuo ganh oix zuqc zipv. Zorqv haiz ganh dorngc caux hnamv nzuonx nyei ga'naaiv yietc zungv juix bun Ziouv Tin-Hungh. Mbuo ih ndorm yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, mbuo yiem naaiv singx dinc, mbuo duqv juangc jienv mangc norm hoc-dauh ndo deix nyei. Yie sienx gorngv yiem naaiv nyei mienh mouz dauh mienh ih zanc yie gorngv taux nyei jauv zoux bun mbuo maaih ziex nyungc hnamv nzuonx, hnamv nzuonx taux duqv zoux jiez daaih, hnamv nzuonx taux decision meih mbuo duqv make, hnamv nzuonx taux actions meih mbuo duqv took. Dongh ziex nyungc mbuo duqv zoux wuov, zoux bun mbuo hnamv nzuonx kouv nyei. Hnoi-hnoi muonz-muonz zuqc mv deix hnamv nzuonx nyei jauv gox jienv mbuo, baqv jienv mbuo nyei hnyouv, mv benx yiem. Ih zanc mbuo oix gapv nqipv jienv sin. Gorqv-mienh yiem gorqv-mienh nyei hnyouv caux Tin-Hungh gorngv waac. Gorqv-mienh yiem gorqv-mienh nyei hnyouv juix mv deix yietc zungv hnamv nzuonx nyei jauv, mv deix zoux dorngc nyei sic, dongh hniev hnyouv, hniev sin, hniev lingh wuonh, hniev nqorngv-famv. Mbuo haiz mbuo nyiex gaux aqv, haiz mbuo tor gaux aqv, hoic mbuo gaux aqv. Ih hnoi mbuo oix fungx nzengc bun Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo fingv mbuo nyei hnyouv, fingv mbuo nyei lingh wuonh taux hnamv nzuonx nyei jauv, bun mbuo zieqv duqv liuz, mv dungx aengx da'nqaang nzuonx mingh paanh pei nzunc, mv baac juix nzengc bun Zaangc Diex, juix nzengc bun Ziouv Yesu, dongh yiem ziepc nzaangc jaax nyei bu nziaamv, yiem ziepc nzaangc jaax nyei qaqv, haih tengx mbuo sortv guangc, bun mbuo nyei hnyouv, bun mbuo nyei lingh wuonh nyiemz daaih. Mbuo haiz mbuo ganh nqaai aqv, haiz mbuo nyei maengc nqaai aqv, haiz mbuo nyei hnyouv nqaai aqv, haiz mbuo nyei lingh wuonh nqaai jienv mingh aqv. Tin-Hungh oix nyiemz mbuo. Tin-Hungh oix bun wuom njiec, bun ninh nyei gaeng-zuangx nyiemz faaux. Tin-Hungh oix bun Singx Lingh njiec mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei maengc, bun mbuo haih duqv nyiemz faaux daaih. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, Ziouv ganh buatc Ziouv nyei dorn, Ziouv nyei sieqv yiem meih nyei nza'hmien duqv souv jienv, zieqv duqv ninh mbuo zoux dorngc nyei dorngx, gorngv dorngc nyei dorngx, hnamv nzuonx nyei dorngx, ziex kang ziex kang nyei. Maaih deix yie mbuo zungv saauv maiv hingh, saauv maiv zienx, hlorpv hlorpv mv hingh, nyiex nyiex mv dongz, tor tor mv dongz. Ziouv aac, Ziouv hiuv duqv gorngv meih heuc yie mbuo daaih benx bungx nqoi nyei mienh. Mv baac ziex nzunc yie mbuo mv bungx nqoi yie mbuo ganh. Yie mbuo mv bun Tin-Hungh bungx nqoi yie mbuo. Yie mbuo aengx mingh lorz jaa, lorz jaa, jaa gau setv mueiz daaih, bun yie mbuo ganh zungv mv haih dongz. Zaangc Diex, yie mbuo kouv aqv. Yie mbuo nyiemc. Yie mbuo tov Zaangc Diex Tin-Hungh zieqv mouz laanh mienh nyei hnyouv, mouz laanh mienh caux Ziouv gorngv nyei waac, mouz laanh mienh nyiemc nyei zuiz, mouz laanh mienh nyei waac-tov yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien ih zanc norm ziangh hoc naaiv. Tov Ziouv dau, tov Ziouv zipv oc. Bun ninh mbuo ih hnoi fungx nzengc bun Ziouv liuz, duqv zipv siang-hnyouv qaqv, mv dungx aengx da'nqaang nzuonx mingh bun mv deix aapv eix gunv, bun loz-maengc gunv, mv baac bun Ziouv Tin-Hungh gunv yie mbuo oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dau yie mbuo daux gaux waac. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yie mbuo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dorh jiex Ziouv Yesu, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv oc.